Lɛ̈ŋku, bä bï päl, Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Aya lɛɛc ë bä gäm ku yïn ye köölë, yïn man ë luui bɛ̈t kuɔm. Kë looi në wɔ yïn ye köölë, acïn raan ŋic en, ku yïn ë tök yïn ka ŋic en, ku ca tääu në wɔ piɔ̈ɔ̈th. Buk luɔi luɔi yïn, cie luɔi Bɛ̈nydït, cie ŋa wut kuurë, kë looi ke bɛ̈n, kë ya looi në rinku, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen, we ca kek muɔ̈ɔ̈th, we kɔc bï piŋ ku kɔc bï daai në ye kënë, an Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Ku në ye mɛn an tɔ̈u wan ë raan töŋ kɔc wën nyic rem thii, ku ka nyic kɔc juëc ke Isaac Dɛ̈u Col. Isaac ee raan töŋ dupiööc ku agut bï lɔ ke ya abun. Ku ber jäl ke ya abun agut bï lɔ ke bishop, cï man tɔ̈u wɔɔk ëtënë, atɔ̈u ke bishop de Eastern Equatoria, ka yen ye Kapoeta në ëmɛn, man yen ë tɔ̈u ke të wën cien luui thïn në Narus, të nɔŋ kɔc wën ke kuc yen, ke daai luui Narus, ku ler abï bɛ̈n, ben jäl lɔ ke bishop wäär. Akököl buk juëër tënë pïïrde ë dhiëth ënɔ, cï pïïr de ke raan thiin koor agut bï jäl lɔ kanitha yic. Ku jɔl a të lon luui yen ëmën ë kanitha yic, ka ka bï wɔ ke jäl adhuk bɛ̈n. Yen Bishop Isaac Kuduar. Amuɔ̈ɔ̈th arëët, David Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Apiɛth, jɔku lɔ da juëër wɔɔk da ye ŋa ye Dɛ̈u ë Col, yïn dhiëth ënɔ, ku pïïrdu kok ke yïn ëmɛth. Yes, yï ke ca thiëëc, David Ajak. Yen an dhiëth, you know, nɔŋ paan dhiëth ya thïn, paanda thiaak ë wɛn nyɔn. Yan, të ɣɔn en bï pa wɛɛr, en ka dhiëth en paan cɔi Kuanthiaŋ. Kuanthiaŋ ka dhiëth ya thïn. Kuanthiaŋ ë paan Ajän ë wɛ̈ɛ̈r nyɔn, kënë bä goi yɔ̈ɔ̈k thiɔ̈k arëët kënë wɛ̈ɛ̈r nyɔn, të nɔ geem kɔ̈u. Yan atɔ̈u kɛm ke ciɛ̈t kerou, nɔŋ ciɛ̈t thɛɛr, yen Ajän, ku jɔn a Makara wën awään ë noi, yen ke të tɔ̈u paanda bɛ dhɔp tënë, të wɛ̈ɛ̈r ni wɛ̈ɛ̈r nyɔn dï bɔ̈ tëtï, ke yï yök paan cɔi Kuanthiaŋ. Kuanthiaŋ ë paandït ŋic rin, yen Aɣap, aŋoot pa wɛɛk ë kën bɛ̈n ke ye cɔi ruɔ̈n yaŋ miit ca piŋ aya. Na ɣɔn bɔ̈ pa wɛɛk, kalas, ke pa wɛɛk jɔt kɔc, yan, kuɛɛn 64, wɛɛk 60 kam tënë. 62 wala 65, ai. Ya, so tënë na cïn ya jɔ dhiëth pa wɛɛk yic tën, ku jɔ piɔmdan ëbën jɔ pɔ̈n. Ya, na pän piɔmdan ke wo cï, an cï jɔt ke ya koor, yan, ke ya ɣɛɛc ë diööny. Agut bï kɔc nɔ tooc, tënë acä ŋic. Yan, na jɔ ya kuun ë bäny, na cä rɔt bɛ jɔ yök, ca jɔ bɛ ŋic bɛ dhɔp, ke wo tɔ̈u paan cɔi Parian, Parian athiääk ke Jumim, në biäk de Bar Kadhan anyɔɔp thok, yan athiääk kenë Cambe. Yan, tënë an ŋoot ke ya thöt, but en anɔŋ të ca jɔ ŋiɛɛr arëët, pa wo jɔ tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Agut bï ku jɔ jän, ɣɔn kë cɔi kuun Akoi, Akoi, ari mum tënë ye 70 kam, ku ye 60 kam. Ku kuun Akoi cï wɔ bɛ̈n, bï ku jɔ paanda jɔ looi Panyagoor. Yan, actually paanda jɔ looi Panyagoor. Goku jɔ tɔ̈u Panyagoor, yan, agut bä käŋ ŋic ke ya tɔ̈u Panyagoor. Yan, bä nɔ thukun pa wën ë cï maath, ku nyan kääi yen dït ɛn. Yen tɔ̈ ba tënë ya abun. Yen tɔ̈u man cɔi Elizabeth Ayaŋ Col abun man naaw. Yen ke nyan dït ɣɛn, ku kɔn awëndäŋ cï nɔ ye cök, cɔl Gäräŋ, sorry, acï bɛ̈th, cï nyin bɛ̈ jäl, wan maath, ku ɣɛn jɔ number 3, Ayak, number 2 Ayak Cök, wëndäŋ number 2, ku na number 3 Elizabeth Ayak Cök. Ku an ajɔ ya të jaŋ ŋic arëët, yani, ɣɛn cï ya jäl bä nɔ wur, të ɣɔn ke ya koor, ku nɔ̈k ku mac, ë tïŋ, agut bï tuany, you know, të ɣɔn ɛn tɔ̈ wo toc, acï nɛŋ tuany däŋ, tuany ë kɔc dɔm këde. Fa tuany acï wo dɔm ku nɔ̈k ku Khartoum, ku nyan ka Ayak. We cï lɔ Khartoum? Wo nɔ Khartoum, nyan ka Ayak. Wo nɔ Khartoum, yani, 78. We tek dhöl Malakal? Wo ke tek dhöl Malakal. Because wo ke jiën wo cök, Panyago, agut ɛn cï duŋ tui, yen ke tiɛn riɛth ayeu thïn. Duŋ Deŋ ka duŋ Padiet? Duŋ Padiet. Yen ke tiɛn riɛth ayeu thïn. Ke kïn ke nya, ke kïn thiaak? Ke kïn kɔn thiaak. Ke kïn kɔn thiaak, wo ke cath tiŋ wänën, tiŋ wänën aye nyan Nuɛɛr. Okay. Ke tiŋ thiek ke ca rin ŋic käŋ. Yan tiŋ thiek ke be käŋ ŋic, because an ë wänën a thiɛɛk tɔn, Pawɛɛric. Acän wänën aye raan tuc arëët, anɔŋ riɛth, riɛth wïïr awën. Ku aye näk rɔu arëët, na ɣɔn ke ciɛm rɔu, ku cï tiŋdɛn cï döŋ. Fa tiŋdɛn yen ŋic piny cï bɛ̈n wën ke mïth abak nɛɛk Khartoum. Ku dɔ̈ŋ mama döŋ baai kenë baba, döŋ ke Panyago. Yïk guɛl Arabi man. Yen ënë tiŋ wänën. Acie guɛl Arabi. Acie guɛl Arabi, ë thaar ɣɔn yen akuc Arabi. Lakin yen paanden ë Nuɛɛr nyuɔɔŋ. Ka Nuɛɛr acï kɔn a Khartoum, ke oh, ke nyuɔɔŋ ka tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Atɔ̈ wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Okay. Because Nuɛɛr cï kɔn a Khartoum ke kën thiaak. Ku acï wɔ bɛ jɔ nɛ̈k Khartoum, na ku jɔku nɔ paan cɔl Dueem. Ya na ku yöku raan gäk arëët de Jiëëŋ kɔc Bor. Jɔku jɔ rëër Dueem tɛ̈ɛ̈n, jɔku yïn a jɔku nɔ Dueem. Yani, ɣɔn ënë wok ënɔ wa diäk, nyandɛn cɔn Ayak aya, ku jɔn a ɣɛn, ku Ayaŋdït, ku jɔn a yen. So, wo cï bɛ̈n atɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, agut wën kën acuk bɛ̈n ayök. Wën kën acuk bɛ̈n ayök, ke thuaak, ë gër noori. Yan wën kën cï bɛ̈n jɔl atɔ̈u kenë wok arëët, Yak ŋu jäl a looi man wa yak, yak jam thoŋ ɣɔ. Ya të ɣɔn ënë wo taban nɔŋ rep tɔ̈ thiin, ë jɔl akë jɔku piööc. Thiin ajɔl akë jɔ piööc, jɔ piööc yani. Jɔ piööc yani, you know, nɔŋ kë piööc tɔ̈ tëtï. Yan, ɣɔn ë kɔc nɔ Khartoum, ke yïn nɔ nööny, yïn nɔ nööny piny na ye raan ŋic käŋ yani. Ke yïn cie rëër baai abac, aye them ba ya nɔ thukunic, ku na ye thaar nɛ̈ɛ̈u yïn kï nɔ yani, ba nɔ nuui bï paande na rɛɛp. Ago pïïr. Ago pïïr, bï dɛ̈ŋ pïïr piɛth tɔ̈. So, cuku them Ayak ka ye nɔ nuui paan na rɛɛp, ku agut ba nyin ba pɛn ɣɔn. Go ya nɔ nuui adäŋ, ya nɔ nuui kam thiin akäŋ. Ya nɔn, ya nɔ nuui ɣɔn, ɣɔn ai nɔn koor arëët ba baai kuric bas. Tiŋ baai nɔn kut baai yic. Tiŋ arëp. Tiŋ arëp. So, an baai kuric bas. Ku na dhuk baai wan a thukunic. Yïk yï jäl dɔm ɣöök ë dï tɛ̈n? A thaar ɣɔn wan a ya ki, anɔŋ, ya yïth rou ke ɣɔn ya rian. Kakë Nimeri? Kakë Nimeri. Maŋöŋ ɣɔn? Maŋöŋ ɣɔn, nɔŋ ke ye rian këdï. Tïŋ ŋa ke dɔm kɔc. Tɛ̈ɛ̈n acï baba cï bɛ̈n jɔ jam baai. Jɔ nɔn mïth abï kek jɔ nɛ̈k tïŋ wän nɔn bɛ̈i mïth. Bï cal na run këdï man Khartoum? Baai. Yan wok ënɔ yan, kë cï, wok 78? Seven, no, cie 78. Yan, 70 something. Ŋan ë wo. Yan wok cï nɔ 70 something. 70 something, ŋën acï wo nɔ. Yan amec acä ri mom tënë. Yan thaan ë wo, yan, lakin amec ë thaan ë wo. Cï baba nuɛn wën mïth abï kek, go rɔ cie neu. Go baba nepthu, go yɔɔr riëëc. Atïŋ, baba bï yɔɔr riëëc, na ɣɔn cï yɔɔr riëëc. Jiël baai wër nyɔl, jiël baai Panyagoor. Ajin Panyagoor. Ke dï we? Ke dï wok, baba ajin Panyagoor, ke dï wok. Na dï wok, ke ka cï mama yen tïŋ wën cï raan wën kanath ke bï rɔt looi. Ayak abï yök ke dɔ̈ŋ, ku jɔn a nyandɛn Ayak aya. Kek abï yök ke dɔ̈ŋ, go baba nuɛn no kanath, ke na bï mïth yök ke dɔ̈ŋ, an, awɔ dɛu. We bɛ jɔ jän wun baba. Yani, agut ku bɛ̈n Kothi, Bä ku jɔku yɔɔt ba buur yic, wën baba. Agut en cï, ya na jɔku kɔɔr bï ku thiɔ̈k, actually ka yï döŋ a one day, ku bɛ̈n Cambe, ke baba thɛɛ bic ɣɔn akɔ̈u. Ku we tɔ̈ ba buur yic? We tɔ̈ ba buur yic. Yan bï tɛɛm yic piny riɛm, yani, tuany dït arëët. Wallahi, akï guɔ mum jɔ mum. Kë ba looi. Kë ba looi. Ɛn tïŋ, yan wën mɛn anhial jiëŋ ba jɔ looi. Ani cath wä raan piɛth arëët, ku ŋa ŋic piny arëët, nyande raan cɔl Nuan Tät Kuei, lakin nyande la ŋic piny arëët, piny guɛn arëët, cɔl Adan Nuan Tät Kuei, abut man na. Ye të nɔ̈k en? Nyan Adhiɔk ya. Okay. Adhiɔk. Adääu ŋe jɔ tɔ̈u ɛn, ke wo jɔ duut piɔ̈ɔ̈th, na jɔku bɛ̈n Cambe ja, yan kë ya taan wën nhial dï baba dï cɔ, du ca thou ba buur yic. Thou ba buur yic, ku bï jɔ cuar wïï maan arëët. Tïŋ cï Nhialic cï bɛ̈n looi rɔt ku bɛ̈n Cambe, na jɔku bɛ̈n Cambe, khalas. Ke ja nɛ̈k paan Nuan Tät Kuei abɔ̈, aɣïït agut cï Madiŋ, ke tëë kɔc bɛ jɔ bɛ̈n thïn. Jan no, baba bï döŋ, wo bï döŋ nɔm baba. Wallahi, ku yɔɔt piny ɣɔn akɔ̈u, yani, kë cï thaar rou, ba buur yic. Cambe tɛ̈n. Cambe tɛ̈n. Ku raan ë Taban yic. Ku baba ë Taban, ku acïn ŋiɛc. Ɛn tïŋ, yani, guɔ nɔŋ thiëc jɔ guɔ̈r, nɔŋ thiëc ke muk kek cuk ke ɣɔɔc, cï baba ke ɣɔɔc. Guɔ nɔŋ thiëc jɔ guɔ̈r, ku bï ric cakë tɔ̈u, ja tääu bï ric yic. Ku ja rëër, yani, mïn thaar rou, ku jɔ piny goorun. Yan, ku kënë na ca bɛ jɔ ŋic Nhialic arëët, ca Nhialic bɛ̈n ŋic arëët, ca bɛ ŋic arëët, man ke Nhialic arëët. Yan, a run piny, ku ja tïŋ piny acï run, ku ja bɛ̈n bei, ku baba ŋoot ke dëŋ ku acïn ŋiɛc. Yan, guɔ riɔ̈th tïŋ, yan, Mabiöör Anyɔɔk, ba yï cɔl Mabiöör Anyɔɔk, këdït ë Cambe, këdït ë arëët. Guɔ riäi tïŋ, yan, riän gɛ̈ɛ̈k wïïr, yan, ke bɔ̈. Tɔ̈ wen ke riëth bɔ̈, në nɛ̈k atɔ̈u thïn. Man, wën wël në mama du? Mɛ̈th mam. Man, ba, wël mɛ̈th mama. Atɔ̈u thïn age riäi, atɔ̈u riän de yic. Ku riän ke ë dhadu, yen ka ye riän ɣɔn ankon, yen ka tɔ̈u kënë yen. Ankon ë nɔŋ tik naŋ tik nhiɛt cä la wään Khartoum. Cä la wään Khartoum. Yan ɣɔn tueŋ yen ka ye këdhä de ankon, yen ka ye cath ke ankon. A ɣɔn cam ankon ciɛm rou, ke jɔ go tɔ̈u kënë riäi. Be dhɔp riän gɛ̈ɛ̈k go bɛ̈n atɔ̈u thïn. Ku wän en atɔ̈u thïn aya, yani, raan cɔl Gäräŋ Manyɔk, ënɔŋ wëndɛn cɔl Ajiöŋ Gäräŋ Manyɔk. Abun. Ënɔŋ wëndɛn cɔl Kuei. Abun. No, ca abun. Okay. Ënɔŋ wëndɛn cɔl Kuei Gäräŋ Manyɔk aya dɛ̈ŋ. Oh, tɔ̈ America. Tɔ̈ America. Jɔk go bɛ̈n ke ca riëth ken, yan kɔc ŋiɛc ke bɛ̈n yani. Go bä ku jɔk ye tïŋ, jɔk bɛ̈n, ku ja ke käŋ nïm të wën jɔk ke riëth ken mai. Ku jɔl, Ŋic kek man ku yïn dï? Aŋiɛc kek. Okay. Aŋiɛc kek, because an tɔ̈ wën keek, ca ɣɔn agut ba jian ɣɔn na Khartoum, an tɔ̈ wën keek, tɔ̈ ɣɔn tɔ̈ wɔ tɔ̈ jani. Jɔl, dɛ̈u dït bän, ba cï dɛ̈u dït, bän ke ɣɛn, man baba kï kënë Taban. Jɔkï nɔ bɛ̈n ke riŋ ëbën, bä jɔ baba tïŋ ke Taban, jɔ baba nueen nueen ke, kë piɛth arëët, ë cak ëbɛ̈n. Na ca nyin jɔ ba jäŋ, ku ca we tïŋ, ke meth aka, dɛ̈u dït aka. Taban an cɔl dɛ̈u dït, because rin ke kuat. So yïn ë kok cɔl dɛ̈u dït ke yïn ë meth? Dɛ̈u dït ë kok, yïn dhiëët ɛn, because a rin ke kuat. Wäär ë cɔl con dɛ̈u, ë con de dɛ̈u. Ca tïŋ, yan ë kuat. Pan Ayɔl. Pan Ayɔl. Pa jɔk të, tënë ŋa cïn ye bɛ jɔ nueen kanath kë bï rɔt looi. Ka kuɔn, yan nɔŋ ka kɛn ke nɔŋ ɣaac. Nueen ka kuɔn ɣɔɔc kueek abï döŋ. Ku wo jɔt con dït kënë meth. Jɔk ka ken go ɣaac gam thïn akäŋ yan, ku wɛ̈t riɛth röt. Yan kë cï thaa ye dac cɔl ke wo cï jäl. Wo jäl lɔ Adhiɔ̈ɔ̈k man, wo lɔ tony Adhiɔ̈ɔ̈k. Wo jɔ bɛ̈n tony Adhiɔ̈ɔ̈k, tïŋ. Wo jɔ bɛ̈n, yan bï kë coon ë gɛ̈ɛ̈r, ku bï kë rut ë gɛ̈ɛ̈r, aɣɔn miäk ke wo cup, tëdɛn cɔi Pariɔ̈th, jɔ wo cop thïn. Jɔku nɔ dɔ̈ŋ, tïŋ. Yan bï baba nɔ bï coon ku nin, tïŋ, aɣɔn miäk ke jɔ nyin jäl. You mean that way, that quick, so raan ë cï thöl jäl, babur? Cï thöl jäl babur yic baba. Ka tïŋ, yan baba nyin bɛ jɔk jäl tawani, ku jɔk nɔ tɔ̈u, tïŋ. That's funny, acït kë cï yök, go can bï mɛnhde bï, bï dhɔp yan ë kë cï Nhialic tääu ë piɔ̈u, because acan, na kën Nhialic tääu ë piɔ̈u ɣɔn kënë. De kë lɔ Khartoum. Maybe de kën bɛ̈n Khartoum, de ja gääu Khartoum and something like that, tïŋ. But cï Nhialic tääu, kë cï Nhialic tääu ë piɔ̈u, ŋic bɛ jɔ gɔi abɛ̈n cän abɛ̈n. Na ɣɔn cï mam, baba nyin jäŋ ënɔɔnë kalas. We cï ɣet Panyagor ka cï mama yök guɔ̈p? Na kën ye guɔ ajiɛl nyin tooc. You mean, ajiɛl nyin ayïn jal bɛ̈n yï cin baai? An jɔ bɛ̈n ya cin baai. Eish. Jɔ bɛ̈n ya cin baai. Jiɛl nyin tooc të cɔi dɔ̈ŋ, ënë ka tɛ̈ɛ̈u baba thïn. Cä tïŋ, ë nac kë cï tënë arëët, ë tïŋ tony na dhiɔɔk. Yan guɔ yök baba cï thok paanden ɛn, ë kën ba thok rok kï. Ake jäl guɔ bï tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n. Bɛ tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, ku noi nɔ̈ŋ, jɔn aka juëc, yan kɔn cɔi tool. Ee, tool baai. Ku jäl jäl yï jäl jäl tawani. Jɔ bɛ̈n baai tɔŋ mama. Jal nɔn baai tɔŋ mama. Jal nɔn jɔ bɛ̈i baai. Buk jam mama yök pany aguɔ. Ɛn tïŋ. Yan min pany aguɔ. Yen acän bɛ jɔ go tïŋ. Yan, ɣɔ̈k wok atɔ̈u, ku ɣɔ̈k aa ni, ku yï pïïr, yan yï pïïr ɣɔ̈k aca jɔ go nɔŋ ŋic. Yan, guɔ mum tau. Acän ba ya tajir. Ka tïŋ. Yan, to help mama. Nɔŋ mïth thii tɔ̈ akɔ̈u ciëën kerou. Nɔŋ wën cɔi Manuan, ku jɔn a wën cɔi Maduk, Maduk adhil pany ago zaadu tën. Cï Maduk atɔ̈u US man, tën paande. Ka guɔ jɔ go tak bï dɛn ka thiaak them ba keek looi. Pany ago tën. Pany ago tën, yani, yan aɣɔɔc yï bathɔn wan, something like that is it. Agut ba dukandi ba cuëëc. Pany ago tën. I thank my uncle James Kuer Ajak. Abun. Abun. Jɔn a David Arɔŋ Wac. Kek ake nui Deŋ Majäŋ të ɣɔn yï pany ago. An de cï Philip Thɔn de ka rët ya däŋ ai manager. Yan Philip Thɔn aca bɛ gam mum na arët. Yan bï riäi a jän, riändɛn lɔ bï käŋ Juba. Ke ka cï aca nɔk ku nɔk ku tääu ka kï thïn. Tïŋ ku bɔ̈ ka kï free, ke cï raan thiëc ke. Ke cï raan thiëc ke. Ke cï raan thiëc ke. So, kënë aca bɛ cɛ nɔŋ mäth arët wën Philip Thɔn. Fa, ye ya, ke an cï bɛ jɔ tɔ̈, ɛn tïŋ, agut, taban an bɔ̈ an cï nɔ gam të ɣɔn, an bɔ̈ ke ŋic nhial. So, yïn cï la yom nɔm tëtï? Yïn la yom nɔm tëtï. Yïn ŋa cï la yom nɔm? Ya raan yom nɔm ë raan cɔi kë tɔ̈ Manɔn Ater. Oh, John Malɔu. John Malɔu, Bishop. John Malɔu, Bishop, ya. Oh, ke kën guɔ löny tiɛɛr. Ke kën löny tiɛɛr, yom nɔm, yani, 1978. 77, ku jɔl la löny tiɛɛr. 78, ayu, yen yom nɔm action. Jɔl la löny. Ai, ku jɔ bɛ löny. Ke kën kɔn tääu ke Bishop, he was thiën ke abun. Aŋoot ke abun. Yen ke yor en nɔm. Ka yor en nɔm. Akën kɔn a Bishop. Ku raan kuany kënë cök arëët ë nyan kɛ yak ke du gäm piɛth, ɛn tïŋ. Pa woi bɛ jɔn abɛ̈n wa yak, jɔ yak bɛ̈n ɣɔn run. So yak jal thok, ya jal thok la piŋ Khartoum? Jɔ thok piŋ Khartoum, ku jɔk bɛ̈n, jɔk bɛ̈n ɣɔn run, jɔk bɛ̈n mama, tïŋ wanɛn. Ɣɔn cï kënë rɔt looi. Kënë yen ke pïïr tɔ̈, taban an cï tɔ̈ wur, an kɔn tɔ̈ wur, ke ya dhuk. Ku jɔn a ke ɣɛn ke, acak bɛ tïŋ. Aŋic të ye pïïr piny, të yen yɔn luɔi thïn. Apiɛth a ɣɔn cï la wur ca, nɔŋ të ca lui ka dhëŋ wur, nɔŋ të cïn waar ka ca rɛɛc ba waar. No, kën yan aye waar thïn ko ɣɔn. Ɣɔn taŋ aŋ ke dhuk taban. Yan kï dït ɣɔn nɔŋ ɛn ɣɔn an dhuk an rin arëët. Yïn aye wïr arëët? Wïr arëët. Dhuɔ̈k guai arëët. Yan an dhuɔ̈k guai arëët, cïn dhuŋ ca kɔn wïr. Ya. Yan ka nɔŋ one day cï wɔ bɛ jɔ wïr yan, mɛn thok acï bɛ jɔ nden ke cï riɛn arëët. Wën kën ke tɛ, wën ke wën kën ma ŋɔ̈ɔ̈r yan, wën kën de Anjuɔŋ. Ë cɔl Ajïn Diŋ. Dhɔ̈ŋ baŋ arëët yan. Yan, jɔk wïr ɣɔn manɛi, wɔ ŋääk kek, yan, wïr yen jɔ arëët, bï guɛ̈ɛ̈r kɔc dït. By the way, wïr acï kë piɛth abɛ̈n looi thïn. Yan, a ɣɔn jɔk wïr wɔ yen, ke yï mony nyan käi mony Ayak, ake cï bɛ̈n nɔŋ thiëŋdɛn bï ke bɛ̈n looi yen. Ɛn tïŋ, ku ɣɔn ɛn thiɛɛk en Ayak acïn miɔɔc cïn ë gama. Yen mony Ayak. So jɔk go bɛ̈n, jɔk daai ke kɔc wën ke nuɛn athiëk, jɔk go daai wïr da wajith, ku wek dhuɔ̈k cï dït, yan, dhuɔ̈k ŋuɛn. Dhuɔ̈k dït cï jɔ rau pɔn. Wo para, wo ke para adï yïn kedï. Ɣɔn ai buk röt dɔm wei yen. Mɛ̈th yen arëët, ku arëët arëët, an cie lëu ë. Taban an thiek. An cï wec, dït wala yï? Rɛɛm tɔ̈u ya guum an acï rɔt dai gɔn ke akoor. Tïŋ, aɣɔn guɔ guai an, go mony nyan kɛ̈i go gör ë. Ku duën kan adhïc ca gäm miɔɔc ciëën. Ca bɛ̈n a yiën miɔɔc ma jaŋ piɛth arëët. Miɔɔc rɛ̈ɛ̈n ya cɔi dɛm ajiɛɛk. Ayïn ma, yï tɔ̈ yï dɛm ajiɛɛk wɛ̈t. Miɔɔc kerou yan ma jiɛɛk kerou kën a yiën a mony nyan kɛ̈i. Cïn dït töŋdun cïn nɔm jäl lɔ ɣɛn dït thïn. La, cïn dït, dït ya thii ke tɔ̈ akoor. Bï cï bï din, bï cï bï din töŋ de tääu al din. Din cie wa. Aluel cï kɛ̈k ke wun ɣɔ̈k ke bï jɔr go mony dït ker. Go mony dït. Apiɛth, jali bï cɔl ade, ja bï lɔ kanitha yude. Yan de ja nɔk kanitha yic. Yan bï jɔ ba dhuk Khartoum tɛ̈ni. Ke baai kën guɔ riääk. Ke baai kën guɔ riääk. Yan bï dhuk Khartoum baai kën riääk. Yan, run 74, yan cän dhuk Khartoum. Ku na ku tääu ba ruɔ̈n tök wan athön. Tïŋ na ku ja na ku na thukun kanitha Tawa. Yan cöön ë piööc. Yan, my teacher. Cï nyin jän wään, Nhialic kën ye raan cï Joshua Juany Akuɛɛn. Yan, du piöny piɛth arëët. Ca piööc ë ruu ke piööc ɛn, cuɔn ke piööc ɛn, ba thoŋ ë Jiëëŋ ba ŋic arëët. Ɛn cï ba thoŋ ë Jiëëŋ ŋic arëët. An cï my uncle ca yök adäŋ Ezra Gɛɛu. Ë raan nhiaar Nhialic arëët. Yan, ë cuɔn ke wo cath ke këde Nhialic tɛ̈ɛ̈n. Oh, yen ë wël ani, yen ë wël ni Deŋ Gɛɛu? Oh, yes. Yeah. Däŋ mïth ke Deŋ yï Deŋ Gɛɛu. Ku jɔn a mïth juëc ke nɔŋ mïth taban. Yï nyan töŋ de ka tɔ̈ Yaŋ Deŋ Garawan. Okay. Yï nyan de, nyan töŋ de tɔ̈ raan cɔl Majaŋ, Mayen Yai. Yï nyan de kënë, nyan töŋ de adäŋ atɔ̈ ke raan cɔl Nuan Deŋ Gunŋök. Yan, ku jɔn a nyïï juëc kɔ̈k cï ke thiaak. Yan nɔŋ nyïï, ku nɔŋ wɛ̈t. Pa raan nhiaar Nhialic raan kon Gɛɛu. Na ja bɛ̈n, an jɔ bɛ̈n actually run 80. Ke acï gam arëët. Na bɛ̈i run 80, kalas, ke abɔ̈ ku ja them bɔ̈ na wur. Tajir aca bï puɔl tɔ̈ɔ̈n? Tajir atɔ̈ thïn, yen ka cɔl ca be dhuk zaadu. Okay. An bɛ̈n bɔ̈ ku. So aye ke rek kënë kanitha? Aya ke rek kënë kanitha, awan ja bɛ̈n, ajɔ bɛ̈n. Yan ayök kanitha tɔ̈ Panyagoor now. Kanitha tɔ̈ Panyagoor, wo ke jän Panyagoor, ku jiën kɔc ke yï Wɛ̈ny Nyɔ̈n, ku jiën kɔc ke gut yï Ciët, raan töŋ, kɔc ni, kɔc kueth kueth, kɔc aa nɔn nɔ̈ŋ Pawɛn, kɔc aa ke nɔn yom Thibit taban. Ai ndo cï kɔn Israel nën ke tɔ̈ guɛɛc Jerusalem. Yan kɔc aa jän yom Thibit bän, kɔc bɔ̈ ɣän mec, ku jɔ kɔc nɔ̈k Pawɛn. Yom Thibit na yom näär kɔc jɔ nɔ̈k, ku jɔ kɔc ba pɔ̈k thëëi bï ŋɛk jɔn ade. Aɣɔn kun tök ke my uncle Keskier acï bɛ̈n. Keskier Barac? Keskier Barac. He was in guy deacon ëbën, de Jiëëŋ ëbën tɛ̈ɛ̈n ku ɣän kui. Ye nɔ̈du? Ee uncle taban raan ŋuɛ̈nda. Okay. Raan ŋuɛ̈n kanitha. Na jɔ bɛ̈n Keskier dït ka cïn lueel man arëk, jɔ shabab cɔɔl. Jɔ lueel yen ke akë looi Pawɛn tën acïn tɔ̈u Nhialic. Ŋa të tɔ̈u ŋɛk thïn paandun, jɔ kɔc thiëëc, ye ŋɛk ëbɛ̈n ɣɔn ca thiëëc cï bɔ̈ nɔ guɔn an bɔ̈ Panyagoor. Ŋic tɛ̈n raan cɔl Jacob Maduk, lueel an abɔ̈ Pagɛ̈ɛ̈r. The same thing, man yï Stephen Cɔn Dau, lueel ë Wɛ̈ny Nyɔ̈n an bɛ̈n thïn. Jɔn a kɔc juëc kɔ̈k yï Joseph Kamic, bɔ̈ Waŋulei. Jɔn a kɔc kɔ̈k bɔ̈ Maar, ku jɔn a Piöön. Jɔn ŋa cï raan bɛ bɛ̈n Pawɛn. Kɔc tɔ̈ Pawɛn tën kek abï a nɔ̈ŋ Pawɛn, lakin nɔŋ ŋɛk liep tëtui. Le ye paanden. Le ye paanden. Ku paanda tɔ̈ Panyagoor. Pa tënë na cäŋ kanitha de Panyagoor, ca bɛ̈n liep wɛɛi dupiööc, taban wo ja dupiööc. Kanitha de Panyagoor ku yï tarik badan gan run 81. Yïn ka liep ë? An aliep ë. Cïn kanitha nyin. Paan tueŋ kɔn gam. Paan tueŋ kɔn gam. Yïn a jaŋ ciɛŋ kɔ̈k apiɛth arëët bï kɔc ŋic. Ë paan ë daai dït awään wëi awuɔ̈ɔ̈dï. Daai dït cï thara nɔn nuɛɛr. Yes. Paande ëbën monyde ku mïthke, de ŋic yääth thiin wään ku jɔn a mïth thii kɔ̈kke. Ke ka kɔn gam paan cɔl Panyagoor. Ke ka gɔn kanitha de Panyagoor mɔ. So, Nhialic nyɔn yï Deŋ Aliau acïn kanitha, acïn looi? Acïn kanitha, acïn kanitha. So wo jɔ ya nɔŋ, wo ke nɔŋ thukun yic, nɔŋ thukun tɔ̈u Macar Gak, yen ke tɔ̈u. So kua kɔn lakin guɔ bɛ̈i atɔ̈du? Akɔn akën kɔn bɛ̈i. Kɔn akën kɔn bɛ̈i 81. Kën tïŋ. Raan thiin tɔ̈u ke mɛnh thiin thukun koor arëët, yen ka ye wo cïn rɛ̈ɛ̈r, ë Jacob Yuɔ̈ɔ̈r Deŋ. Yen diktor man. Ya Yuɔ̈ɔ̈r Deŋ. Ŋa tɔ̈u thukun, ë thukun 81. Ku tɛ̈n cï 82, ke ya nu Panyagoor tën. Agut buk kanitha de tɔ̈u kanitha man, bï kɔc jɔ kuet, Bɛ̈ɛ̈i juëc jɔ gam, jɔ gam, jɔ gam. Yïn tïŋ. Agut cï mama ku paanda abï na ke jɔ gam pany agoot tɔ̈ anɔŋ du piööc. Jɔ na kɔc juëc kɔ̈k. So tënë na kën an ba päu wën ë kanitha, na jɔ ya 83, 83, yen acän jɔ taak jan no. Këde tajir aba puɔ̈n. Let me follow God. God, ke Nhialic ba luɔ̈i. Bï ya yen kuany yic. Të wan en jɔ kɔc yɔɔr wei. Yani, aca taak ba yɔɔr wei. My brother aca bɛ pen. Wën ne dït. Wën no, wën wan en. Ku aye wo cath thok ke Nija Jaŋ Gɛrɛŋ. Nija Jaŋ Gɛrɛŋ. Nija Jaŋ Gɛrɛŋ ee wën kënë je marum. Kumthari Jesse Mabior Garaŋ. Oh, abun nan wec. Yes. Wo köl cï we lɔ ber piööc ni ku cï we ca yök we Joseph ɣɔn bï en lɔ boni. Oh, yes. Ɣɔn bï en lɔ boni. Jesse Mabior. Acan ë ca yök. Yeah. Jesse Mabior. Yen acï wan meth aric wo ke dhiëth ke tök kuan thiaŋ. Yïn ë dït Mabior ka Mabior ko? No, Mabior Garaŋ adït arëët. Okay. Wan meth number 4. Yen aric wo. Ë cɔl Elijah Jack. Ca tïŋ, luel no yïn cï nɔ̈k. Guɔn ënɔɔnë ŋa mën a jak, guɔn ënɔɔnë yïn cï nɔ̈k, 83 jɔk ajan. Luel yïn cï nɔ̈k, because ee yïn ëtök paandun. But paanda anɔŋ ë wɛ̈t juëc dït cï man yï Jesse Mabior ku ŋa. Abï döŋ në kïn ɛn ka nɔ̈k. So yen aca bï, aɣɔn ca pen ya ke jal ŋö ke kë bï rɔt looi. Ee ba wër Nhialic jɔ kuany cök. Tɔ̈ nɔm ɛn yen? Yes, acï nyin bɛ piac jän wään a Jackson. Okay. But anɔŋ mïthke, ku anɔŋ diëëke. Okay. I thank God for that one. Fa yen ka cam bɛ jɔ, ya dukan dï käk ë tɔ̈ dukan ë cï bën. Jakë ɣaac. Jakë ɣaac. Jakë ɣaac, ku ɣaac aŋe ɣɔ̈k. I think, ba jɔ dɛn ɣɔ̈k juëc arëët. But I thank God wään anɔŋ ɣɔ̈k juëc because anɔŋ nyïïr ke ka ke dhïc, ayeke thiaak ëbën. Ku jɔl ŋa ke lɔ mai? Ke, ake ke mai, because ake ke mai ayï rou. Kɔ̈k ake ye nɛnɛ ke mai, nɛnɛ raan piɛth arëët, raan cɔl Garaŋ. Raan piɛth arëët. Mama ke lueel rin nyandë no? Mama ye cɔl Thiëny na Jaŋ Amuɔm. Ë the same nyan Adhiɔ̈k. You know, nɔŋ cï rɔt looi nɔŋ ɛn, na tïŋ en, yani, ke ya kërë gäi. Aja kuc pën tïn looi pën ɛn ŋö rou. Na yök baba, ke panɛ̈ɛ̈tden adhiɔ̈ɔ̈k. Panɛ̈ɛ̈tden ma baba, adhiɔ̈ɔ̈k. Adhiɔ̈ɔ̈k. Raan cɔl Con Dɛu, ë mɛnh nyan Mat Ajiɔ̈k. Röt diɔ̈ɔ̈r yic ëtë? Mat Ajiɔ̈k röt diɔ̈ɔ̈r yic, röt diɔ̈ɔ̈r yic. Right, yeah. Röt diɔ̈ɔ̈r yic, yes, yic. Yani, ë cɔl Akuaŋ Pawuɔi. Yani, en anɔŋ nyan thiin din awään acä rin ke kɔk kɔk. Ke rin kɔk adu. Yeah. The same thing ayök mama, ke panɛ̈ɛ̈tden tin kaman adhiɔ̈ɔ̈k. Kën mama panɛ̈ɛ̈tden adäŋ adhiɔ̈ɔ̈k. Yani, na yök mama ke panɛ̈ɛ̈tden, ë paan akec agɛny jök. Yani, kɔk de man mama ye cä Amam Mayen. Amam Mayen. Yan Amam Mayen, na yök Mayen, ke ŋa dhil raan cɔl Manyaŋ, Manyaŋ en nɔŋ wun Con. Con Manyaŋ, Con Manyaŋ en nɔŋ wun thiinden cɔl Deŋ tɔ̈u thïn. Deŋ Con. Wën, nɛ̈ɛ̈r mama. So, yïn ya Deŋ Con Manyaŋ kënë. Aka cït wën bunda. Adhiɔ̈ɔ̈k yani. The same me, adäŋ na yök, wëndiɛn John, my son wan, ca tïŋ wan akun. Panɛ̈ɛ̈tden adhiɔ̈ɔ̈k. So yïn kën anywhere? No, no, kën anywhere. Because panɛ̈ɛ̈tden adäŋ adhiɔ̈ɔ̈k, man aye cɔl Rɔŋ Kɔn Bun Kuer. Yen John. The same adhiɔ̈ɔ̈k. So, yïn kën lɔ tui baŋ de? No, no, kën Bor nɔŋ de. Just, tui nɔŋ däŋ, yes, you're right. Akën a tui nɔŋ däŋ ku John Abor, it's the same adhiɔ̈ɔ̈k. Aca yök ada raan cä ka tɔ̈ ye kë la daai. Atɔ̈ because it happened. Say because of proximity ku an ye kɔc ke cieŋ thïn. Yeah. Because of proximity. Apiɛth jakë bï yök Nathaniel no. Ya, të jɔ wo yök baba Nathaniel dït, wo jɔ yök, wo Gäräŋ dït, yani 85. 85 ënë jam yök wën baba. Të cï baai riääk, yan të cï baai jɔ riääk, 83 ke ya ba cï döŋ Madiŋ. Yen Gäräŋ dït. 83, acï döŋ Madiŋ. Agut 84. Agut cï 84. Yen bïn en atääu ke ya system, ka tɔ̈ Madiŋ. Yen Gäräŋ dït. Ku jɔ bɛ jäl. Min jiën en immediately, bï bɛ̈n, ke ka cï bɛ̈n bï ku reet paan Bor yic, ku jɔ bɛ̈n agut en cï Cï Panyagoor. Panyagoor. Agut en cï wɛ̈t nyɔ̈n ke ciɛth ke ɣän ke. That's it, yen ke jɔ wo bɛ yök wën yen bï ku tɔ̈ tök. Lakin wën thɛɛr ɣɔn tɔ̈ ɣɔn ke abun, ke muk Madiŋ aŋiɛc, wo yök an nɔm Madiŋ. Të ɣɔn an tajir, an nɔm Madiŋ, ku na ku tiɛŋ akën tajir, ku na kanitha yic. Wo yök, an cï nin, kë cï nin ke ruany bɛ̈n nin wën yen paandɛn ciɛŋ, kanitha yic tɛ̈ɛ̈n. Oh, awec cï dac ŋic. Awec cï dac ŋic, wën aŋiɛc, ke abun wën thɛɛr aŋiɛc. But ku kën ku jɔ rëër arëët, buk käk Nhialic buk ke ciɛŋ yic piny. Na jɔ bɛ̈n bei 85 tɛ̈ɛ̈n, yen ajɔ wo bɛ̈n ya cath. Yan acï jɔ bɛ̈n, actually acï bɛ̈n Pawɛn, ku jɔ anɔk ke ɣän ke. Na jɔ ye kɔɔk ke cïn looi Awen, acïn wën man arëk yen Gäräŋ dït. Abï rëër Pawɛn, ɣɔn bï yen, bï rëër Pawɛn, ku jɔ na mïth abï tɔ̈ Pawɛn. Yan, anɔŋ kë tɔ̈ 86, 86 en ke kun Apath, is it? 86. 86 en ke kun Apath, kun adït cɔk arëët. Yan adït cɔk arëët. Ke yen kë cï rɔt looi, yan, an jän ba nɔ Pawɛn, të ɣɔn rëër en thïn, goku tïŋ ke kënë acï piɛth rëër de Pawɛn, go wën ka bï na Panyagoor. Akɔn atɔ̈ tɛ̈n go, Gäräŋ dït acïn raan mɛɛn pïïrde yic. Cïn raan mɛɛn, yan an wën këdu, ke ka piŋ, na ye ke cï kɔɔk, ka cïn wën dï nyɔk wën kënë, ka bï de thok bɛ̈th, ku ka cï ben anoi. Acïn anoi ya, cï ben anoi, acï yï jɔ̈ɔ̈ny. Na ca nɛ̈k wɛ̈ɛ̈r, ku ka cie wɛ̈ɛ̈r kɔɔr, ke ka bï de thok abac ku cïn këde. Yen tïŋ, ku acï ren, cï ren yani. Yani, na tïŋ yïn ë dupadan awään shabab ëbën, na cï kɔc bɛ̈ ya tɔ̈u ye kɔ̈u. Kɔc cath yen, ku nhiaar kɔc agut cï Kërthiano. Kɔc acï kɔc rɛ̈n, cï kɔc rɛ̈n. Këde Nhialic ku nuɛn bï ba coon, bï coon ke nuɛn, bï coon ke nuɛn, acïn këde thïn. Nhiɛɛr arëët, tïŋ. Na yïk example cï man wään cïn e tïŋ. Raan gɛ̈ɛ̈k awään ëbën, ë wok aa jɔ ba jam ka bï nöny, lakin anhiɛɛr bï coon ke dɔm cïn acaŋ nöny, ka cïn këde thïn, ka cïn këde thïn. Kɔc anhiaar kɔc. Ë kë nɔŋ ë jam ka cï kɔɔr? Ya, kë nɔŋ ë wën rɛɛc wën nyaŋ kë cï kɔɔr, këde tëŋ de kɔc yiic. Ka cï nhiaar, ka cï nhiaar. Yan, ka mɛn wäär abï cïn mathan ke ba kɔc tek yiic. Ë ba raan dɛ̈ŋ ba jam guɔ̈u. Käk aa cie käk kɔɔr. Ya, cïï. Cïï. Kɔk, volume akuɛ̈. Lɔ tueŋ. Fa yen Gäräŋ dït. Yani, ŋäk cɔu jɔ nhiëër wën yen, 'cause aya nhiaar, yani, bï ya jam cï të yen cieŋ thïn. Nhiaar raan ëbën, ku nhiaar Nhialic arëët. Apiɛth ɣɔn, apiɛth wäär jɔl, ca bï jäl baai runo, jäl kaar runo. 90 ɣɔn, cï 91 we bï dïïr baai të? Yes, 91 acï wo bï dïïr baai, wo tɛ̈ɛ̈u ke wo dikon. 89, 90 atɛ̈ɛ̈u ɛn ke dikon. 90 atɛ̈ɛ̈u ɛn ke dikon. Ku na jɔ ya 90, an tɛ̈ɛ̈u ya dikon 90, ku yen ke të cï wo bɛ jɔ ba yöu akutdït. Të cïn ya tääu ke ya dikon. Ŋiɛn bɛ̈n de, bɛ̈n len bɛ̈n Uganda. Yen bï ke tɔ̈i. Ya cï jɔ nɛ̈r ke pastor in charge, Bor. Ke jɔŋ ke tani ma cï bɛ̈n ke yï jɔŋ rɛ̈ŋ. Cï ɣɔn yï jɔŋ rɛ̈ŋ. 91 something like that, we 92. Ya kë yï jɔŋ rɛ̈ŋ ɣɔn, bɛ̈n raan bɛ̈n adɔm, dɔm kɔc ku kɔc ke jɔr. Go yï dɔm. Kënë ke kaar ku noi kënë ŋö? Yen tïŋ. Gua cie kɔt man. Ambere. Ma ambere. Fa thaar, acïn, yen acïn yï jɔŋ rɛ̈ŋ aca bun, acï ke bɛ kut abun juëc. Ler ke Kidipo. Anuɛn bï kɔc Kidipo, ku cï ɣɛn ya. Cï bɛ cath wën keek. Na bï ku Pawɛn, yani ke thaap arëët bï ku Pawɛn, ke bä ku yök raan, yöku raan cɔl Majöŋ Deŋ Riek, Käthiɛɛi Majöŋ Deŋ Riek. Ë muɔny ɣɔn. Käthiɛɛi Majöŋ, yen ke thon dït ë katiba de jɔŋ rɛ̈ŋ. Ku yen ke tɔ̈u ajuɛɛr ke tɔ̈u ë cin de këtɔ̈ de masjid. An tïŋ bɔ̈ ku jɔ masjid jɔ wöi, jɔ wöi, jɔ wöi, jɔ wöi. 1 minute go atääu ke ya the Messiah. Deacon kua the Messiah. Deacon kua the Messiah, yani. Këde masjid. Gɛm ɣɛn tawali. Wa jɔ taai wa, nuɛn be dhɔp ŋa kë cï nhial cï kɔɔr ba nooi. Ba kɔc mu. Ba kɔc, ba nɔk ke tɛ̈i. Ba cal ke ya, ba nɔk ke ya jiëc. Guɔ kona di guɔ bɛ̈ɛ̈i bei maath. Ku tääu bɛ̈k thɔ piny. Yen kona di. Ku jɔku ya cath awani. Yan apɛi, walai ke piɛth arëët nuɔɔr jiëc. Thɛɛr kɔ̈k. Apɛi wai ke ɣääc pei, an ade Messiah, de masjid, bɛ̈k dia ye ɣääc pei. E bɛ̈n sik ye ɣääc pei. Ku na lɔ kɔc nyuc yen yani, ke masjid abä guɛ̈ɛ̈r yani. An mukthun yï ke tɛ̈i, yani, pasinat. Yan mukthun yï rɔ kip awan. Bänydït an cath yuai. Kɔc ya, ŋö ke cï tɛ̈ däŋ cï Nhialic lueel. Yan buku bɛ̈n jɔk acath wa Bor acï tɔ̈ piny, abuku bɛ̈n agut en cï Baidït. Na bï ku Baidït, wo bä ku jɔ wo bä ke ka juëc kɔ̈k jɔ röt ba niääp, yïk cï jɔŋ rɛ̈ŋ anɔ ëcie yic, ku kän jɔ ya niääp yic tɛ̈n, ku kän, ku jɔ Nuɛɛr go bɛ̈n. Bï Nuɛɛr bɛ̈n wo cök. Bï Nuɛɛr bɛ̈n wo cök. Na ɣɔn, go kɔc jɔt awan bï wo Bor, bï wo bɛ̈ɛ̈i ke tɛ̈ Pariak. Na bï wo Pariak, ke tënë acï kɔc juëc röt jɔ kuan agut cä buuny. Yani, ke cï rɔt nin looi ciëën, ku masjid, ke ɣɔn bɔ̈ nɔŋ tui ëbën. So, ku kër Kɔriɔm tu, kër Kɔriɔm tu ë ŋɔ̈ɔ̈r, kë cï bɛ̈n ke dï po ŋɔ̈ɔ̈r wën thɛɛr? Ya, acï ŋɔ̈ɔ̈r, acï ŋɔ̈ɔ̈r. Kër Kɔriɔm tu acï ŋɔ̈ɔ̈r, acï ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ, ke tueŋ acï nɔŋ. Ɛn tïŋ. Na jɔku, yen ke të cän akut dït bɛ jɔ ŋic. So an jɔ jän, ku bɛ̈ɛ̈i kë tɛ̈i bɛ̈ɛ̈i Madiŋ. Ja bɛ̈n kanitha yic. Atïŋ, buku yök, an Philip Aŋɔny ca yök. Ja jam Philip, kɔɔr bï wo kony. Wo, anɔŋ abun juëc tɔ̈ tëtï. Ku këdï ni jal ë ta wai acie yök, mën ɛn liu. Ŋiŋ ke nya kënë ke wa tɔ̈ cï jam ë ric. Wek ke cï jal yök. Ŋiɛc wo ke mën, John Azet, ku Janjara. Ke ka very important tëtï. Ɛn tïŋ akë rɔt bɛ̈n liu nɔŋ Philip Aŋɔny, ku akut dït arëër, gɔl akut dït nuɛɛn ë bäär. Na ku jɔku jam wek na akut dït. First time buku jɔ yök, wo rɔt bɛ̈n akut dït. Akut dït ë raan ɣet piɔ̈u. Go nuny piny nɔŋ ka kɛn ke parish. Ku nɔŋ ku bï cuan ke diäk ke Janjara. Ku nɔŋ gɛm wo karton ke rou ke zet. Ku John Abako dït ë mënë. Ɛn tïŋ, yen akut dït. Ku an cath wo rem gäk ëwën, jɔkï jɔt ke ner keek, ɛn tïŋ. Fa yen ke jända, la buk bɛ jän, buk cath wo cök. We dhuk baai. Buk ye Torit, wo Torit. An kën gam jän. Man ë kɔc jäŋ ye dhuk, an kën gam, agut ba bɛ̈n Torit. Na ja bɛ̈n Torit. Yïn kën thiëk tɛ̈n? An cï thiëk. Ba tik ë döŋ baai. Tik ë döŋ baai. An cï thiëk. An cï thiëk, an thiëk 90. Na jɔku bɛ̈n Torit, ke ŋic tɔ̈ Kuɔl Manyaŋ thïn, cï ŋic tɔ̈ Torit. Na bï ku Torit, ke ka cï ku wäär abï cï mathalan acath riɛth ke diäk. Riɛth ke ta yen abï ke Bor, aka tɔ̈ Torit në kanitha yic. Jo, cï John aguiir kɔc kɔ̈k cï aguiir, masjid acï bɛ̈n, masjid acï bɛ̈n. Ku jɔ raan däŋ lueel yan, nɔŋ raan cɔl Nuan Cieŋ. Jɔ ni, oh, ŋɛ̈t ë mɔny Kɔŋɔ̈r. Ee yen. Ë lë lëu, mɔny Kɔŋɔ̈r, mɔny pan Yot. Ee yen. Jɔ ni, ku cï wënduön dɛ wä tɔ̈u thïn. Go ŋö? Ku cï wënduön dɛ wä tɔ̈u thïn. Go mony dït mɔ mariri ku jɔt ë tawan. Bä ku yɔt yï, nën cɔn thuaak Deŋ Ajak nën bä. Yen ke bɛ̈n ë nɔŋ Kuɔl Manyaŋ. Bä ku jɔkï jam ke Kuɔl, jɔ nuɛn yen mɛnh acï këdï wä raan gɛ̈k, but Isaac dɛ wä dhuk. Ë ta yen anɛɛr yen ke yen atɛ̈k kɔc. If not, ke cïn ke nuɔɔi ler ë ta yen. Go Kuɔl wën kalas, ke na ye miäk rian acïn Gäräŋ dït. Ke kak an arëër rëër man, tamam bï jɔ gäm an miäk du. Ke ba looi, ba jɔn a tïŋ miäk tamam, gɔn kalas. Acï bï na tïŋ tök am bɛ̈n. Aa ba dhiëëth Kuɔl Manyaŋ ɣɔn miäk. Ku jɔkï na tamam ayi ke Kuɔl Manyaŋ. Atïŋ. Na ku jɔ Kuɔl jɔ wën cïn ë gäm tamam, Ku aca tïŋ, aya tïŋ ke kääc tëtï cieŋ ke thɔkde. Kääc tëtï. Ca tïŋ ku wɔ kë röt thiëëc, acïn të thiëëc yen. Ke ka ke jiëc wɔ tɔ̈u thapic. Ku ca tïŋ tëtï. Awën ke Kuɔl Manyaŋ ë cï jɔn wën wën, raan en jɔn nɔk kën wook, ë Kuɔl Aguto. Kuɔl Aguto Akau. Yeah. Yen ka jɔ wën dɛɛr agut yen cï thor yit. Jɔk acï jɔ go döŋ piny, ku raan ëbën, kɔc ɣɔn ëbën aa döŋ piny. Kuɔl raan piɛth arëët. Wo caath ëmääth. Kalath ke en cɔɔr cɔɔr rin kï. Kuɔl Manyaŋ lueel, Isaac Dɛu tɔ̈u nou. Go acin jɔ jam ya. Go, Gäräŋ dït weŋ ke ë thonde. Ka de. Ba den mac. Go bï gäm thai, Kuɔl acï thai gɔŋ ye. Kalath lɔ. Yen ë të jɔl yïn bɛ̈n Magui. Yen ŋë jɔ wɔ jän wën Bishop Nathan dhuak kanitha. Ku nɔk ku cuɔp. Ca lɔ ba dhuk baai. Wo jɔ bɛ ba dhuk baai tɛ̈ɛ̈n, wo yen Bishop Nathan. Jɔ a 92 kënë, wan miäk thaba, kënë jända. Dhuk baai. Dhuk baai. Kalath, na jɔku nɔm, ke wo bɔ̈ Madiŋ, na bï ku Madiŋ, ke bï ku lueel kalath. Wo cï raan jɔ go yök bɔ̈ baai nɔm, ba raan ë tui ëbën. Jɔ kaar. Bɔ̈ ke cï kaar, bɔ̈ ke cï kaar. Go jɔ nɔm Bishop Nathan wën kalath käŋ ŋat tëkë. Kɔc bɔ̈ nɔm de tui, agɛp ke kaken, ku dɛ̈u ŋe muthun keek. Abï kɔc aa ŋic abun bɔ̈ de tui ku yï ŋa ëbën, aa ŋic ke bun, yen ke ya tɛ̈i. Madiŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Madiŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Yen tïŋ, ku nuɛn yïn cï bɛ̈n nɔ, kɔc kuɔ acï ke nɔ yök gup, ma kɔc aa cï thiäi, yïn rɔt ɣään abac. Peen ɛn, ku aya kɔɔr ban aba kɔc ke nɔ tïŋ, të kɔɔr ë kɔc, cï ke kɔɔr nou. Wën nɔ yïn cï nɔ, looi nuɔɔi. Nuɔɔi abï ke bɛ̈i ke kɔc ku. An jɔ coon ya tek rap thëëi ku miäk, ku miäk, ku miäk, raan acath, raan ayïn, raan ayïn, yen tïŋ. The same day, 2 days, ke kɔc kï jɔ go bɛ̈n. Paandu jɔ bɛ̈n. Paandu bɔ̈, yï mama ku tiŋdï. Ku jɔn a nyan kɛ̈i ayak, ke mïthke. Tïŋ jɔ go bɛ̈n. Yen tïŋ. So, jɔku tɔ̈u Madiŋ tɛ̈ɛ̈n. Aɣɔn kën wen Bishop Nathan kalath. Yï dɛ̈u abï kën a wen. Ɛn ku jɔn a Gabriel Col Ajith. Ku Akuɛi, Thɔn Jɔk wok ë diäk, Simon. Simon Thɔn, ŋa kën a wen, an a Manek. Ati, jɔ go an ë bɛ̈i kuɔ Manek, ku kän ku riëc ëbën. Ku mak apiɛn atɔ̈u, ku Ruben Akudin wën apiööc keek. Wo kën 1 week ke kën ku thöl. So, yen acïn wëë bä jɔ go bɛ̈n ke cuëc kɔc. Jɔku jän Manek. Wën paandu. Wën paandi, ku jɔn abun ëbën. Kɔc ɣɔn tɔ̈ Manek. Jɔku cath, agut ku bɛ̈n këdɛn cɔi kë tɔ̈i. Pariak. Pariak. Agut ku bɛ̈n Mangana, yan cï kɔc nɔ̈k agut ku ba jän Mangana, be kɔc jän ɣɔn Mangana, bï kɔc bɛ̈n Paraksika këdɛn cɔi, nɔŋ Paraksika tɔ̈u biäk de Eastern Equatoria. Oh, okay, ai wa kërë Ŋalŋala. Ŋalŋala. Paraksika Ŋalŋala ben we bï tɛ̈ wo. Bï ku tɛ̈ wo Awuɔu. That time yï jɔŋ Ariŋ ke ka Awuɔu bɛ̈i. Ku tɔ̈u ku tën wo jɔ cath raan cɔi Dhiak, Dhiaŋ Con, kuc. Yen ke jɔ tääu yen. Dhiaŋ Bär. Yen kaai. Athïn, agut bï käŋ yic ba riɛn ëmääth gɔn yen kɔc anɔm, ke tɔ̈i. Magui. Magui. Be ku jän, be ku bɛ̈n Magui. Be kɔc dɛŋ nïn, yan jɔku tɔ̈u Magui yan. Yen ka jäl ani yök kanitha dït ɣɔn, yes, an bɔ̈ Poltaka. Yes, yes. An naŋ kanitha dït ɣɔn lɔŋ tëër piny. Be dhɔp, be dhɔp. Të ɣɔn cïn kɔc ke nïïm kuɔ̈t të panom abac. Yen ka të ŋɛ̈r yï lɔŋ yen ka yɔn. So, wo cï tɔ̈u Magui, wo cï nɛŋ nïn ke kɔc tɔ̈u Magui. Gut ba nɛn kanath Magui apanic kɔc ka na mɛɛ. And there were jɔ wo bɛ̈n amɛɛ. An cï yal cath ɣɔw ëtɛ̈ɛ̈n. Yes, ku jɔku tɔ̈u amɛɛ, na jɔku tɔ̈u amɛɛ. Kën ke cï bishop, en ke cï cän jɔ ba jän amɛɛ, nuek acï ke jɔ, nuek acï kɔc amɛɛ, nɔŋ kanitha Rabiɛi. Ku Gabat. Kanitha Gabat. Bï nɛŋ teer kaam yï kanitha Gabat ku jän Abiɛi. Ye teer cï rɔt bï lɔ gɔ̈ɔ̈r wun ëkën? Ya, teer acï rɔt gɔ̈ɔ̈r në 93 tënë. Okay, after that. Looi, aye kɔc juëc lueel wën ka cï nuaŋ looi tënë. Ku jɔ kɔc kɔ̈k në nuaŋ ka looi. Yani, Agut bï kanitha bï kɔ̈ɔ̈c, na ɣɔn ke Bishop Nathan jɔ bɛ̈n, na bɔ̈ Bishop Nathan. Luel ke cïn luaŋ looi Kabat ke tënɔ? Kabat, ya. Yöŋ na ɣɔn luel ku na ɣɔn tɔ̈ ke kerou ke gɔl ke kerou. Ɣɔn tueŋ, ɣɔn tueŋ en kɔn kɔc nɔ̈k. Tɔ̈ ɣɔn en kɔn kɔc nɔ̈k, yen ka cïn nɛŋ jam bï cï, bï ya nuaŋ tueŋ kɔn looi ëtök. Okay. Bï cï nuaŋ en looi, tɔ̈ ɣɔn tɔ̈ Ajäŋdït, Michael Ajäŋdït. Yen ka muk baai ëbën. Yen tïŋ wok jɔ tɔ̈u. Yen kɔc Ajäŋdït man. Cï nyin bɛ jɛn. Okay. Cï nyin bɛ jɛn. Run cï nɔc cï dhɛŋ run nɔc boni. Fa tënë na cï wäär a Bishop Nathan bɛ jɔ bɛ̈n 93. Pɛɛi 6. Cï bɔ̈ na bɛ̈n tueŋ 90, 92. 92 ke yen wɔ ke la tir Presbyterian. Ya. Ya 92 kën. Ë bɛ̈n tueŋ. Ë bɛ̈n tueŋ. Ku dhur rot. Okay. Ku jɔn a bɛ̈n 93. Jɔn a bɛ̈n ke ca wïc mak akuɛn cï kɔn tuɔɔc. Bɔ̈ ku jɔ wɔ nööm ke wɔ ŋot wɔ yï dïkon. Jɔ wɔ piööc wɔ yï dïkon. Na jɔ bɛ̈n 93, yen jɔn ke jɔ bɛ̈n, jɔ wɔ bɛ tääu ke wɔ ye wɔ pun pastors. 93. Cï luek ke yï bï bɛ̈n lɔ̈k tëë ɣɔn, ka ye luek ɣɔn kerou cï bï tɔ̈? Ee kën luek ɣɔn kerou. Tɛ̈ŋ ë luek aa thiäŋ. Luek dït. Ku raan agäk. Apiɛth cï ŋɔn ë ko. Na nu, na amɛ ye tɔ̈ man, ë dï nɔŋ ë luek ë thiërrou. Because yen kɔn na yök ke nɔn kɔn na biɛi, e kɔn ya Jɔŋlei ku Athɔ̈ɔc ku Gɔ̈k ku biän Kɔŋɔ̈ɔ̈r payam. Kɔŋɔ̈ɔ̈r payam. Man yen Ayual ku Dacuek, yen ke la biɛi. Ku lɔ ku ye ke ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r baŋde ku Adhiɔ̈ɔ̈k ku Abëë ku Nyaröŋguɔl, yen lɔ Gabat. Ë cï ŋɔn në ko yen ko man. Ya, cï ŋɔn bas acï riääk. Cï riääk nɔŋ kɔc maath. Ku yen ka ye cieŋ piɛth tɔ̈u kɔc thïn wɛ̈t Nhialic yic. Yan, thɛɛr ɣɔn ke Bishop Nathaniel, do you know ɣɔn ë kɔc cieŋ aya? E time of Bishop Nathaniel. E time of Bishop Nathaniel. Lakin thɛɛr kuɔ wo Bishop cï bɛ̈n ëmënë. Is not a cie time of Bishop Nathaniel. Cie time of Bishop Nathaniel. Yan, ëmɛn, anɔŋ kë cï rɔt looi ëkön ɣɔn ɛn ke bï diocese bï ke bei. Acï raan looi kɔc ke bï ke diocese den. Bï ke ya looi. Diocese den, kɔc ke diocese den. Kënë të nɔŋ kɔc kɔ̈k taban aye tëŋ në luɔi bï luɔi bï dït. Lakin kɔc kɔ̈k cïn yic gäm arëët, Kërëthäno ë kɔ̈k. Ee tëŋ kuat. Ke ka ye ŋɛk anööm cï këde kuanden. But acïn yen, aye tëŋ në luɔi bï luɔi bï dït. Ca tïŋ bï luɔi bï kɔc neu, bï service ke kanitha bï ke kɔc neu. Bï ke kɔc neu. Fa that time, këde ke tɔ̈, kë ɣɔn, ë thaar ɣɔn, in ke the same time cïn ya bɛ jɔ go tɛ̈, aŋot ya muk Jɔn ɣɔn yic, ku tek ɛn Jɔn ë Pagɛ̈ri, ke passenger jɔ Pagɛ̈ri. Yen ke rëët kɛn aba jän Eastern Equatoria ka. Jɔku dhuŋ arëët a jɔ kɔn ku jɔl dhum Marɛŋ, anɔŋ, Amar Marɛŋ kan ë jiëc, an Sunday school. So, të ɣɔn naŋ, të ɣɔn ben luaŋ cuɛi kër ben yïk. Aye ɣɔn en yï Jɔn Këlei ye lieu thok 88. Ku luaŋ ɛn, Simon Anyaŋ ka yërë nɔm. Ɛmbe Kolnyaŋ. So, na, Nyaŋ man. Ana ɣɔn ke të ɣɔn yen, naŋ rem cï lɔ bɛ̈n ɣɔn, ku yen ye formation jɔ wali yɔn cïn, Amar kanitha Marɛŋ. Ku jɔ rem de cï tim Aguaŋ ke ye thep rem cuɛny ja. Juër wɔk da, jɔ wali bo ke yöŋ ca ta. Yes, actually, këde Jɔn ɣɔn ye yan, cï man ke ɣɔn ye ca tïŋ ɣɔn bï de man ɔbɛn ke muk ke tɔ̈i. Ke tim, ë tim guaŋ ë je. Ya, thep. Kana din ya piŋ ë dit ë bï duŋ anɔm ŋö ni ca wɔ Nhialic, ku ber welic. Ë tin en kɔc, ke kɔc cuɛny ja arëët. Yen ka tïŋ an Isaiah, ku wɔ tɔ̈ akon a jïth tɛ̈n. Yen. Ma yen that time, yan kë cï wäär Bishop Nuɛn tɔ̈ ɣɔn, acï Nuɛn wei shabab. Nɔm kë them de Jɔŋdït. Okay. Thep yani. Them de Jɔŋdït. Yan them de Jɔŋdït bï wek këriëëc ëbën bäk keu, kë cɔl rɛɛc bäk nyaai. And that's it. Na yök ke ŋa nɔŋ diɛɛr juëc bï ben bei nɔŋ shabab. Yen wek Jɔn ɣɔn ye jiëc nɔŋ diɛɛr acï jɔŋ rac. Yan a lot of diɛɛr acï ke bɛ, acï bɛ ben bei. Ë thep an wen, we cakë gäm, ë kën wen amaric, we cakë gäm thep we shabab. Bï we jɔŋ rac, bäk kɛ̈p piny. Yen anɔŋ them ɣɔn en ë shabab muɔɔr. Yan kɔc yök ke ke muk ɛn ke ɣɔn ë të, ke të piööc al ë Jɔn Aliŋ Aliɛɛr wɔ ke tɛ̈n ke du piööc. Yeah. Yeah, ben Aliɛɛr. Yeah. Okay. Apiɛth now yïn, Isaac, an bï jäl bɛ̈n pïïrdu yic ke yïn ë raan kanitha. Luel kuɔn ke ya ke muɔp acë, ke cuk a voluntary job. Ye kaŋö lëu ba ke lueel ka ca ke guum ë kanitha yic, ku ka cïn ke, ka cï ca rëër piɔ̈u ye kaŋö? Yes, actually, cï man, ke wën en jɔ thiëëc yïn David Majak, ee ye. Në kuɔn tɔ̈ wok thïn gut kanitha yï caŋ awën, kɔc aa ye tɔ̈u abac. Kɔc aa ye tɔ̈u abac. Na yök ke en man ke kɔc juëc kɔ̈k, aa ye ke pɔ̈u piɔ̈ɔ̈th. Yan ba jɔ nhiec mɛnhdu, ku jɔ na pïïr ë tiŋdu, ku kɔn aa kɔc ruääi kenë yïn, aa yïn nhiaar cïn nɔŋ ke nuɔ̈i keek. Kënë yen ke kɔc juëc kɔ̈k, yen ke ke pɔ̈u piɔ̈ɔ̈th cieŋ de buur yic. Lakin kë kɔc jɔt yen piɔ̈ɔ̈th arëët, anɔŋ käŋ ke diäk yïn Ajak kek aa jɔn aa kɔ̈k juëc, käŋ ke diäk aa cä jɔt yen piɔ̈u në cieŋ de Nhialic yic. Ku yen acän aŋic ke Nhialic arëët. Kë tueŋ ke ya bɛ̈ny de shabab, paan cɔl Wɛ̈t Nyɔn, wäär a Bishop Nathaniel cï bɛ̈n, ku wën loi nek wën a paan cɔl Kiir. Ɣɔn Kiir Adhiɔ̈ɔ̈k. Kiir Adhiɔ̈ɔ̈k. Bï kɔc yɔ̈ɔ̈k nhial, kɔc ke jak bï ke yɔ̈ɔ̈k nhial, bï ke yɔ̈ɔ̈k nhial, bï ke kë tɔ̈i bï ke ya moc yic. Gön dïït cï gön, ku atɔ̈ kɔc thïn, ku wäär a Bishop Nathaniel atɔ̈ kenë wook. Moc cï dhaŋ. Moc cï dhaŋ. Tïŋ. Yani ka cï raan cï Ajak Nyiɛɛr cï bɛ jɔ bɛ̈n, yani ke muk dhaŋ në. Ye mony dan. Ë mony Adhiɔ̈ɔ̈k, taban. Ë raan mony Adhiɔ̈ɔ̈k. Jɔ bɛ̈n tɔ̈u në, raan rii baai, raan rii baai. Tïŋ, ë Bishop Nathaniel yɔ̈ɔ̈k, ë raan rii baai. Tïŋ. Yani kënë, ë 86, kënë rot, 86. Tïŋ. Wa na wën cï jɔ thiɔ̈k, cï jɔ wo kääc në Ayub nɔ̈k, wo tɔ̈u nany tök yic. Wën ë Bishop. Wën ë Bishop. Wa dhaŋ jɔ yɔ̈ɔ̈k yic. Acän kënë na cɔl ŋic Nhialic arëët. Ajak Nyiɛɛr cin. Ajak Nyiɛɛr cin. Ke të wën yɔ̈ɔ̈k raan dhaŋ yic, acï mac, acï kë tɔ̈, acï pɔ̈n. Jaan looi ënë, ënë cïn abï, cä bï moc cin ëkë. Come on. Rɛ̈ bï cin anuɛɛk, nuɛɛk ënë bas. Kënë. Kënë aye tɔ̈u, aye tɔ̈u nuɛɛk, nuɛɛk ënë. Tïŋ moc kënë. Tɔ̈ tïŋ tïdë. Tïŋ. So ka, ë raan, so intention ë raan ë kɔɔr bï Gäräŋ moc. Kɔɔr bï Gäräŋ dït moc. Go Nhialic tääu apiɔ̈u, ba kënë ba looi, ba dhaŋ ba jɔ̈ɔ̈k yic. Ye cin. Kënë acä bɛ jɔt yen piɔ̈u arëët. Acä bɛ jɔt yen piɔ̈u arëët, ku ŋiɛc ke Nhialic arëët. Yan a jäu ënë, but then ben a moc mom, ɣɔn moc apiɔ̈u, ka kï rɔt bɛ̈n looi, cï bɛ̈n a kuc pɛ̈n cin piɛth ke, de a cin thiin tɔ̈u cin bas, yen ë ke tɔ̈u. Yen ë moc. Yen ë moc. Wa yök ënë Nhialic, Nhialic arëët. O, ku acïn ke jam Gäräŋ dït ka cï ke looi. Acïn bï ke looi. Cïn bï ke lueel, ai ka ril. Ë ka thiek, acïn bï ke lueel. Ë töŋ de ka jɔ ŋic Nhialic arëët. I think. Number two, cä Nhialic ŋic arëët. Ee yen one day wo cï jäl ke wo kɔc shabab buk nɔ paan cɔl ke tɔ̈ won anek, Abɔrɔm. I think. Wo kɔc ke ŋuan. Go Nuɛɛr bɔ̈ ku göön wo piny. Jɔ dhäŋ jɔ ke mɔ̈ɔ̈k wo mïth. Wan na wɛ̈t thii acïn däŋ Nhialic atɔ̈. Wën cɔk de wɛ̈t thii ake ciɛth wo keek. Nɔn raan jam thok Nuɛɛr wei? Cïn raan tök. Cïn raan tök. Ku wok ënɔ, ke raan cï James, ŋic jɔ wo raan cï James Kutin aye. Kutin ë duɔ̈k. Kutin ë duɔ̈k. Awën ke këm röt bï luel kalas. Panë. Ku bï röt waar kedhie ku päŋ ku jiënkë. Ka cï ke bɛ jɔt anɛth thou wok thou. Cï la pec. Ka cï anɛth bɛ jɔt, bɛ anɛth bɛ jɔt ke gäm keek. Ca jäl bɛn ɣet man Abaram ka jɔk la duɔ̈k. Wek bɛ dhiɛn Abaram. Wek cïn alath wek kɔ̈th. Cïn anɛth wek kɔ̈th. Ka anɛth piny acïn ke jam. Ye ŋa ke ŋäär wek man? Ë cɔɔl ë ɣɛn ka ŋäär kɔc, because an ke bɛ̈ny jɔt ŋic. Ku kë cɔɔl cɔl nɔ, kanitha tui aye kɔc jam, ku ka kɔɔr piööc bï shababden bï piööc. Tïŋ, Kanitha la Bor kɔ̈u abï shabab den piööc. Wɔ cï bɛ̈n, wɔ cï bɛ̈n apiööc 1 week. Jɔ kut yen abɛ̈i, agut bï kut yen bï bɛ tääu ke evangelist, agut bï tääu ke kun pastor. Ke tɔ̈ ke we wɛ̈ɛ̈r nyɔl tɛ̈n? Tɔ̈ we, wɔ cï bɛ̈n ɣet agut cï bɛ tääu Pawɛl. Atɔ̈ we wɛ̈ɛ̈r nyɔl, jɔ bï ɣɛɛt Pawɛl. I think, yani, kënë very important. Number 3, ee yen këde guöm ca yeu, këde paan yen, paan mïth nyin jän, ee mïth nyin jän. Aɣɔn akɔɔr ke Nhialic nɔ̈ŋ cï man baba Bishop Nasara. Jɔku kan du tueŋ ëmɛ tik ka ɣɔn thiɛk yïn ë 90 cï bï kaai nɔ? Acï bï kaai December, ate kɔɔr baai, këde Nuɛɛr, akɔt ke wën de cï deu. Thuŋ dït yïn, cɔi con, acï cäär yen ke baba. Baba. Go bɛ̈n ku thou nɔ mɛn? Thou amɛ. Ee cɔŋ ɣɔn yic. Ee cɔŋ ɣɔn yic, yen athou yen amɛ, ke cie mɛn nɔm guöp cɔk. Go ku tem kem thok bas, ee thok kem nhiaar. Yan kë ɣɔn looi bas, meth ee thok kem bas ake. Agut ba dhiëth nyande, the same. Thou. Ku thou amɛ tɛ̈n ya. Thou amɛ tɛ̈n ya. Ku dɛ̈ŋ thou amɛ tɛ̈n ya. So yïn nɔŋ mïth ke diäk cä ke thiɔ̈k amɛ? Yes. Ku jɔ bɛ jän, jɔ bɛ bɛ̈n kë tɔ̈i. Jɔ bɛ bɛ̈n Kakuma, 94. Jɔ wɔ bɛ̈n Kakuma. Bɔ̈ ke muk nyandït, nyandït arëët. Nyan ŋuan. Nyan ŋuan. Ku yen ke thaar jɔn wën thiin cɔi Mayön, na dhiëth. I think, aman acï pïu, ayï ke jɔ cä pïu bï man kën awaak. Wën ë wën tɔ̈? Ë wën. Bï man kën awaak. Ke meth bɔ̈ ku nööny pïu yic. Ke yï nyɔk tɔ̈. Ku wën ë man? Yen nyan. Nyan. Nyan ŋuan. Ku nööny pïu yic, ke yï nyɔk tɔ̈. Pïu tuc. Pïu tuc. I think. At that time, na jɔ wäär Bishop Nathan jɔ bɛ̈n nɔŋ John, ke John dhiëth, ka nɔŋ 4 days. Ku nyan atɔ̈ man, nyan ɣɔn cï nyɔu? Acï thou, cï bɛ thou. Thou bï thou cï nyɔu, ë bï nɔ̈k. Thou, ë bɛ thou, ë pïu acï bɛ nɔ̈k. Në paan akïm ke pïu ayï nɔ̈k message. Yo. I was not there when I talk about that. So, ka ke yïn Ajak Ciɛŋkɔ̈u, ka ŋic Nhialic arëët. Näk cɔk yïn, ku ayiën ëdï, you don't mind. So, mïth jäl tɔ̈ man ke aye diäk man ke yï ŋuan? Ŋuan now. So, ŋuan ë lɔ ku ŋuan, ŋuan atɔ̈. Ŋuan atɔ̈. Yeah. Ë dhuŋ tök. Jɔn atɔ̈ man ke në dhuk. Ku nyanken wän cïn Elizabeth Akuaŋ. Ku nɔŋ nyanken cɔi Mun Kamam. Ku nɔŋ nyanken cɔi Margaret Ajak. Anɔŋ video tueŋ ca kan tääu, ca tääu YouTube yic, ke lɔn ku acïn jam, ku lueel ë tiŋdiɛ̈ alɛɛc arëët. Lueel ë kɔc ke rok aba lec ë tiŋdiɛ̈ ku Garaŋ Anyiɛth. Yen yeŋö kɔɔr bu piööc ë kamduön ë tiŋdu, because go ya käŋ ke rou atɔ̈ man, go ya guöm cï we gum, ë thuɔɔu ëbɛ̈n, ë one. Number 2, ee bun, because ke cɔl bun ë muɔi ë jur, wäär yic ku wäär raŋ, ben ŋɛk ke kär bï biɛɛr, ala kɔɔr ke cam ku ŋɛk yïde ku yen, kë tɔ̈ paan tï abï liu, abï liu al. Ye yeŋö cɔk wei rɛ̈ɛ̈r agut cï man? Yes, actually, cï man ee kënë kë cɔk wei rɛ̈ɛ̈r, ka ba tiŋdïn aye nyan ë use. Okay. Aye use, ka tɔ̈ kië, raan atɔ̈ kië. But yïn? Yen atɔ̈ kië, ku yen ee nyan use, kanitha de Kiir yic. Na thiak ku röt ɣɔn en thiak an en, by the way, aca tïŋ ku anɔŋ kɔc juëc cï jam. Especially nyanken cɔi Sarah Con, Con Kɔ̈ɔ̈t en abun man. En aŋic kan. Cause Sarah taban ka ke muɔi, yen aca dhom, ku an kɔc nyanken guɔ kui. Guɔ jɔ dhom jan en Sarah, wok ke du piööc wën yen ëtök Sarah. Jan en Sarah man an dɛŋ piɔ̈u thiëëc. Këde guiëk anya. Guiëk anyan ba thiaak. Ke woi du piööc ëtök. Go jɔ lueel ka ke thiëk ke ca thiëëc, Isaac. Thiëk arëët. Lueel kë ba näk yïn. Lueel nyan ca tïŋ ë nyïïk ë usage. Ku na ca ye tïŋ nyan ca tïŋ, ke yïn ba lɛ̈k. Ku cak a nyan ka nuɔm luɛn ke cïn tiŋdu. Guɔ nɔŋ ka piɛth. Guɔ nɔŋ ka piɛth. Guɔ jam that day. Aɣɔn akun ya jɔ ba bɛ̈n nɔŋ en. Jan en yes nyan kuin aca tïŋ. Guɔ nɔŋ yïn cï tik tïŋ. Wow. Ŋö jɔ bɛ̈n yïn cï tik tïŋ. Ɛn tïŋ, so yen ke cï yɔ̈ɔ̈k madam. Në gut ɣɔn cï wɔ bɛ̈n tɔ̈ wën yen, yen akoor piɔ̈u. Anhiaar Nhialic, ku nhiëër Nhialic, Nhialic anhiaar kɔc ëbën, yan, ayï kɔc ke kuanda. Yan, kuun däŋ rɔt yan ke piɔ̈u ba dï gɔ̈ɔ̈r, yan, yïn käŋ thɔn wei. Yan, ye käke thiëëk wën ke ke kuat. Ke ye thïn. Kän ku yan cie tɔ̈u. Yan, raan ayök ken ɣɔn paan cï num ni tɔ̈u ɣɔn thïn ɣɔn, ke yen ke deputy de thun thanda. Is it? A deputy. Because, yan, nazim na nɔŋ kë looi, ka bï këdäŋ abï yök, ku këriëëc ëbën, ku na nɔŋ baai wën de tɔ̈u ɣɔn thïn, ke mïth atɔ̈u thïn, but acïn mïth atɔ̈u, but acïn këdäŋ kɔɔr. Ku acïn mɛnhdun tɔ̈ tïtï, mïth atɔ̈u. Mïth atɔ̈ thukul yic. Atɔ̈ thukul yic, lakin alɔ baai now, ke mïth ke kuanda, ajuëc ni wärken keek. Ë ben wään määth, yen nɔc akɔ̈u cï David Manuan. Yan, cï nyin jän, yan just na nɔ̈k jiëc yic, anɔŋ run ke dhetem now. Ku be tiŋde thou, tiŋde anɔŋ run ke dhïc man ë thon ë tiŋde. Ke kuany ke cök. Ke kuany ke cök. Ku yen ayök en, mïth ke wään määth kën ka wɛɛn tik ke dhiëth, go nïm muk, na yök en ke nyandït. Ku jɔn a mïth ke wään määth ke diäk, nɔŋ mïth ke diäk, atɔ̈u yen now. Atɔ̈u yen now. They don't care. Acï ke bɛ̈ɛ̈i nhial. Tïŋ, amïth kɔ̈k atɔ̈u Kenya nyïïkë, mïth ke rou. Ku wën tök en atɔ̈u tën Nakuru. Ke wëlɛnden tɔ̈ America tï ke ja support. Wëlɛnden ke jɔ kony. Yen wën thiin cɔi Dɛu. E cɔi Dɛu ke man rin kï. Yan ke ciëë en. Tïŋ. Ke wën ma wëndu? E wën ma. E wën kai. Okay. Yan, by the way, wɛ̈t ka kai cï man yï Maduk man. Na yök ken yan ke mïth cä, okay? Because I'm wenda. Yan wën cï man wën anɔŋ wëndɛn cɔi Dɛu, wën na kɔ̈u cï nyin cï paande thɔ̈k cɔi Manuan. Nɔŋ wëndɛn cɔi Dɛu Manuan. Ku yen Maduk kaman nɔŋ wëndɛn cɔi Dɛu Maduk. E yïn ke ke cä. An ke ke cä. An ke ke cä. Fa yen kënë ŋa na ŋic, yen mïn ɣɔn bï yen ku kän, ku agut cɔn cï riäŋ bɛ̈n wo yiic, acïn ba tïŋ nyin one day ke raan nɔm bï guum, mafi. Cïn ba tïŋ. Ku yen acie gɔ̈r, ayök acie, e cieŋ raan ëbën, kanitha yic. Yan, raan ca bɛ jɔ tïŋ kɔn, ë mama nyan wut. Nɔŋ mama nyan wut tiŋ Majöŋdït. Tiŋ Majöŋdït, ë ariɔu thok arëët, ë tiŋ nɔ cök ku diëëk abun. Tiŋ Majöŋ, Deŋ Mathiaŋ. Deŋ Mathiaŋ. By the way, wun a tïŋ en cï man, wɛ̈t amäth kuɔ kɔ̈k, bun pɔn, aye yök ke gɔn rot ë tik. Yan diäär, aya mïth biëër, tik anë bï riim, tik anë bï ŋö looi. Ku cïn kueer däŋ ke kɔc riim yïm ë kë cam. Acï ke gɔ̈k anɛ̈k cɔk ke, ku mïthken anɛ̈k cɔk ke, ke raan ajam ë wën yic. Le ye Nhialic tɔ̈ nou? Ye Nhialic tɔ̈ nou? Ye kɔc cɔk gum ënë. Ku yïn cï piööc yïn ë ba luui cï man ë wäär yic, ku yïn ë ba yen. Ku yïn ë ba rɔt muk kä kɔ̈k kuɔn muk yïn ke röör. Kënë ŋa an tïŋ dï, ŋa an cä thiëk yic, man mïth, man Jɔn, ŋic käŋ arëët nɔ diu, ku ka cïn thok kɔn kɔ̈th kun tɔ̈ këde Nhialic ke mɛɛn. Okay. Now, na jɔl ku lɔ dhuk, bï yen wɔ jɔl bɛ̈n, ke jɔl jam amäthä, yïn aca lueel ɣɔn biän, aca yök, aca recorded biän thɛɛr. Ku mɛn tɔ̈ du ka puɔc tɔ̈ wën, Louis Lobong ku jɔl a de kɔc ke Jiëŋ tɔ̈ tëtï cï man kë lɔ në ca lueel kë tï dan thïn duɔ̈n ë ya. Because kɔc tɔ̈ Torit ku kɔc tɔ̈ tëtï. Ye kɔc tïŋ man, ke thiek ke cï kën ku nyic lan en ye baai. En ke support bï ya Nhialic ba ya lɔ a bishop të cï en yï dhïth thïn. Ye kɔc tïŋ ye. Yes, actually, ye kɔc tïŋ ya. Yan an ŋic kɔc kuɔ arëët. Yan, cï man kɔc ni tɔ̈ Kapoita, ku jɔn governor tɔ̈ kën wok ke raan piɛth, Louis Lobong. Raan cï wɔ rëër ë caŋ ke run kë, cï wɔ rëër ke ŋoot ke ye jiëc, be ku rëër wɔ yen ke cï ba gäm këdɛn ɣɔn cɔl SRA, ke muk. Ku be ku rëër wɔ yen ke cï ba tääu ke mapath. Agut bɛ̈n ke governor, wo cï rëër wën yen. Ya raan cɔl kɔc kuɔ cɔl cieŋ apiɛth tï yen Louis Lobong. Louis anɔŋ käŋ ke rou, kë tueŋ anhiaar SPLA, Këde rou, anhiaar tiŋde, ë cɔl Ayen Ajak, ke nyanda. Cän mïth cä yen ke dhiëëth, wëndɛn cï dhiëëth, cɔl Nakua, ë mɛnhdɛn nhiɛɛr arëët aciɛɛn, ku ke mɛnh jam, ku aŋic käŋ man yen ke mukthun ë mɛth gɛ̈ɛ̈kdɛn. Yen wën Ayen Ajak. Kënë anhiɛɛr en Jiëëŋ, yen raan cɔl Nabuɔŋ. Yen cï kë thiekic bïn e tïŋ ke raan cɔl Nabuɔŋ apiɛth kenë ciɛɛŋ de kɔc tëtï, wään en cï piny riääk, acïn kë cï rɔt looi. Ë Kapoeta. Biäk de Kapoeta. No. Side de Taposa ëbën, ka thiëëc pic pic acie ke keek. But kë dït cï wään en e jɔ lueel lueel ke MTN ku kän ŋö, akë rɔt looi. Ka cï kɔc kuɔ kony, wan en kɔɔr ë kɔc, kɔc aa jän ë tïp ke jän ë tir, agut en cï Kapoeta. Na cï ke bɛ̈n Kapoeta, ka bɔ̈ ku jiëën ke riɛi agut en cï Kakuma free. Raan däŋ nɔŋ këdɛn wään en kɔɔr bï nɔ tïŋ, bï nɔ tïŋ Juba, ku në tïŋ Bor, ke ka jiën Kakuma riɛi, arëp bï nɔ Kapoeta, ku nɔ ku yɔ̈ɔ̈n nhial ë tiɛɛn ë Juba. Yan ke cä na wïc, cä na wïc. Kënë wään acï ë töŋ de ka cï kɔc bɔ̈ kony. Ku ke töŋ käk yaŋ ë con ë jam wën ë yen. Acï we con ë jam, awoi cath buk ɣet yïn nɔ puɔth puɔth, ku nɔ ku ɣän juëc kɔ̈k, yï mat ɛn ke pïu wo cath wën ë yen. Acï kɔc aa nɛ̈k keek ë Taposa, dhiëk riääk bï paanda. Töŋ cï ke bɛ jɔ nhial nɔŋ ɛn, by the way, ë wɛ̈t tɛ̈ɛ̈u Nhialic athok. Jam ënë raan ëbën, raan ëbën ënë rëër paan peer abï nɔ pial. Lakin wo Taposa, wo cït buk nɔ rëër ë bɛ̈i kɔ̈k yiic. Cï man yï Kakuma tën, wo cie nɔ refugees, ke wo Taposa. Na tak ku riääk rin bï akuma bï bɛ̈n, ku bɔ̈ ku riëëk paanda, ke ku bï kɛn nou, ke bï wo nɔ thïn. Na nɔku ke tɛ̈i, na nɔku Kenya, ke Turkana anäk wo. Ku pïïr acie pïïr ŋicku. Nɔku Ethiopia, ke Ethiopia anäk wo. Ku pïïr acie pïïr ŋicku, pïïr ë wo pïïr, wo pïïr ë weŋ. Ku weŋdan ku nɔi ku kërac man abï akuma bï jɔt. Bɔ̈ ku jɔt. Yani rem tëdï ɣän ë wok ënɔ thïn, këdɛn kë jɔ dhuɔ̈i ënɔ, awa, awa, ë ke gäm, ë ke gam, kë cï ke miëth piɔ̈ɔ̈th, Taposa. Awa, ë jɔɔk, ë ke jɔ lueel. Fa kënë wään, John Smith, John Smith ku kënë acï ke ya ŋic arëët, ke ya raan de, Taposa. Cï ya ŋic ke ya raan de. Ku kënë yen ke rëër kɔc. Yan biäk de kɔc kuɔ, në yic ku në biäk de kɔc kuɔ, yen ke thiëk ke woi. Ee ke woi ke päärden, yen të tääu an thïn ee ke woi ke päärden. Ee päärden ë käŋ ke rou, because kɔcken atɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ku ɛn ke nyinden biäk de käke wei. Ku jɔn aa käk akuma ya däŋ an ë thok tääu thïn. Ɛn tïŋ. Ee biäkden në këde rou, ayek ŋiɛc, man ake nek noi rot në Taposa yic. Abï ke bɛ̈n nhial miäk ë Taposa thïn, ku bï ŋoot ke bï ke ni ya nuëëth dhakaru, ke cɔk wɔ cä gäm. Ee Jiëëŋ ŋa ye missionary da. Ɛn tïŋ, ee Jiëëŋ ŋa ye missionary da. Fa akuɔc juëc ke Jiëëŋ tɔ̈u në ɣän kɔ̈k anɔŋ bɛ̈i tën. Anɔŋ piny tënë ke Kapoeta. Anɔŋ piny Kapoeta, kɔc kɔ̈k cä cï tɔ̈u Kapoeta. Anɔŋ piny tënë. Wa kënë yen e ŋic, ke biäk töŋ në biäk de kɔc. Kën wär röör ɣɔn, cï man wäär abï cïn Nathaniel, atɔ̈ rɔt ke, man ɣɔn cän ë kɔn lueel. Na ɣɔn jɔ jɔt en atɛ̈u, ka jɔt en atɛ̈u paan cɔl Nairus. Ë cïn wɔ bï yɔŋdu, wɔ ka kɔ̈ kën ke diëër riɛc na tïŋ a. Na tïŋ a. Wɔ ka kɔc ɣɔn cï röt juiir ë niu kuc. Yes. Buk mɛr ku ba pol tiɔp ku wer riɛc. Mɛn, yïn tɔ̈u thïn. Ɛn ke wɔ ka kɔc ka jɛ rɔt. Wen, bo diocese ku cï be jɔ. Bi ku wel bo diocese cï wala di. Yeah, yeah. A wɔ kɔn lek, yes, kën ke diëër na tïŋ a. Yen. Yen. So, kënë ke ye nyuɔɔth. Të yen kɔc, të nɔŋ kɔc juëc kɔ̈k ŋic, yen ke ŋic ke thöny de Diocese of Bor atɔ̈u tënë. Ku thöny de Diocese of Bor atɔ̈u tënë. Ɛn tïŋ, a thöny ɣɔn tɛ̈ɛ̈u Bishop Nathaniel akën bɛ̈n ba jäl atɔ̈u tënë, ku yen atɛ̈ɛ̈u ɛn wään ke atɔ̈u thïn, en thöny dɛn. Awään cï jɔ ya ke koor, ka jɔ tɔ̈u ke Ramzi, cï tääu na jik ke Ramzi, ku acän yen ɣɔn thöi ɣɔn ake kuur. Ku thöi kuɔn jɔ ba bɛ̈n bei man adït. A jël dït. Ɛn tïŋ adït. So ya kököl ka puɔc ta bɛ̈n? A kököl ka puɔc ta bɛ̈n. Go ya de piöth Garaŋ ku piöthdu? Ya. Akun ka puɔc dɔ bɛ̈n. Yan ba jɔ tïŋ ka ye Nhialic ke looi ɛn, agut cï wään ɛn tɛ̈ɛ̈u ɛn. Go ya kudït. Caŋ Garaŋ dït acïn amac. Go ya kudït ɛn abɛ̈n ke theny de Bishop Nathaniel. Ku theny de Bishop Nathaniel. Yöŋ yen akudït ayï bï ŋɛ̈t ka cï Archbishop conference, cï Archbishop province cï la lueel yen ka be looi. Acäŋ kë cï rɔt looi. Yan ë kërë gäi. Yen Archbishop acï det acï cä, den ben bɛ̈n bï këde ka puɔc tɔ ba bɛ tääu thöc yic Nairus. Ke Archbishop acï däŋ kueer däŋ kɔɔr yen acï ke nɔm America. Thutpa. Go ya jɔ yuöm. Then Isaac kënë röt akï. Very important meeting kɔɔr ɛn UK. Ku acie mum räm ke këduɔ̈ɔ̈n. Cï rɔt nöu ba yï tuɔ̈c raan. Bï a jɔndu la tääu. Ba jɔndu la tääu, cï man Archbishop. Aluel dïn atɔ̈u, dïn ë prophet. Raan cɔl Noi ɣɔn wën ka tɔ̈u. Manyaŋ ku cï yen atɔ̈u ke Archbishop. Garaŋ Deŋ Awïr Archbishop. Akudït Archbishop. Ë the same power de, ë the same power Archbishop. Yen ke kɔc ke ŋuan acä bï nueen aŋɛk ënɔ, nueen ye ŋa bï bɛ̈n? Bï diɛt ni guɔn bɛ̈n cɔl kudït cɔ bɔ̈. Guɔn cɔl kudït cɔ bɔ̈. And then wɛ̈t ku jɔ gɔ̈k kudït jɔ na yuöp ta na kudït na Bishop Isaac ta na iro. Ake pɛɛi nïn dë ke piöth yïn? Ë pɛɛi nïn rou, pɛɛi rou ŋuan. 2007. And 7. 17. And 17. Okay. Okay, apuɔth. Yen mɛn, ba jäl nɔŋ en wɛ̈tdun ba jäl lɛ̈k kɔc ke wɛ̈tdun ë thök. Lɔ baai ënɔ, yïn cï cath, yïn cï lɔ America, ku yïn cï lɔ Australia, ku yïn paan ë Junub ku paan ë Kenya. Ku ka juëc kakë tɔ̈ many dhaŋ ke yï cin, yïn cï daai ka kanitha, yïn cï guɔ̈mdu yök already. Yöŋ lɔ wɛ̈ɛ̈r Nhialic ënɔ, ku yöŋ ku lɔ cieŋ ënɔ, yöŋ lɔ ba lɛ̈k kɔc. Yeah, thank you, David. Kë ya kɔɔr ba nɛ̈k kɔc. Kë tueŋ kɔɔr bï tääu tueŋ, ë Nhialic. Ya nɔŋ cï nɛ̈k wook ëtɛ̈ɛ̈n alueel, yak cieŋdï, kɔn kɔɔr, ku jɔl an ajiëŋdï, ku kë ŋäŋ ke bïn abak yök. Kë ya kɔɔr ba lueel, kɔɔr bï wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Bï ŋɛk gämde cï pan, bï ŋɛk bï gämde bï muk arin ku tör. Na muk gämdu arin ku tör, ke kë gäk nuan yïn an, bï thök. Cï man tɔ̈u wo Junub Thudan ëmën, ku cï ku röt tääu në Nhialic cin, ku matku wo yiic, buk we aa tök. Acän kë cɔl kuur ë piɔ̈u bï kɔc ke piɔ̈u kuɔɔr piny, yen ke we cɔl nöu ka juëc. Kë rou kɔc kony, ee bï kɔc röt aa cɔl ŋäär ë riëëu. Na nɔŋ raan tɔ̈u në kɔc mïm në ye thaar ke riëëu, bï riëëu ke Nhialic anuc kenë kɔc. Ku na riëëu kɔc röt, ku agut cï baai paandun wën ë tiŋdu ku bɛ̈n aa mïthku, ee kë cɔl riëëu bï kɔc röt riëëu. Ba tiŋdu riëëu nhiaar, ba monydu ba riëëu, ba mïthku ba ke riëëu, bï mïth bï ke paanden bï ke riëëu, bï ke kuanden bï ke riëëu, bï ke kɔc kɔ̈k cï ruääi kenë keek bï ke riëëu, ke kënë röt ëbën apiɛth. Lakin bï dhil dɛŋ kueer, yan, kë kɔc riɔ̈ɔ̈k ëbën ee kë cɔl, you know, ayök thäp ke cï mai. Ku bɔ̈ ku cï kääc thäp, thäp thaar. Luel ba yɔ̈ɔ̈r kɔ̈u. Ku luel ba yɔ̈ɔ̈r kɔ̈u, ke yïn cï riääk, ku yïn cï kɔc riɔ̈ɔ̈k. Ke ka ba nɛ̈k wek, wek kɔc kuɔ, ye kanitha yic, ye cieŋ de baai, ya akut mïm ye kɔc ke tɔ̈u thïn, kɔɔr bï kɔc tɔ̈u në thäp yic. Na tɔ̈u në thäp yic, ke kë kɔɔr ba yök, ka yök. Lakin na yɔ̈ɔ̈r thäp kɔ̈u, ke kë kɔɔr acïn bï rɔt lëu. So kënë ke kënë ba nɛ̈k kɔc, ku Nhialic yen bï tɔ̈u kenë week, ku mɔ̈kkë we piɔ̈ɔ̈th, ka juëc kɔ̈k cï ke dak, abï Nhialic abï keek në week. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Töŋ cän nɔm määr ëtɛ̈ɛ̈n, nɔŋ diɛɛr ku ë tɔ̈, cakë ca kanitha yic na? No, no, acïn dhiën ca ca kanitha yic, acän kë tɔ̈ nɔŋ ɛn, jɔl ɣɔn ye, you know, kë riëc bï nɛn naŋ miɔɔc rɛŋɛɛc. Yan miɛ̈idï, ë ba yï däär aba cɔ̈u piny, bï kɔc cath, kɔc la cök. Kɔc la cök yen kek du. But kë cɔi dït cï din tök ë. Kɔc ke din tök. Ca din tök. Ba ke cɔ̈u piny ŋɛk bɛ̈n ke diɛɛr ke, të ɣɔn tɔ̈u wo jɔl wun yec yic. Ku ba rïï, ku ba tääu tëde bï na ket ket. Lakin ya ku dït, ya ku dït na le diɛɛr ke, ke lek rɛɛc go ja. Yen apath Bishop, yïn ca leec arëët, Nhialic ke yïn ë ba akököldu ku ke piɛth arëët. Ke piɛth arëët, yïn ca leec. Thank you. Yïn ca leec. Thank you. Kɔc juëc cï guëër, ku ca kek mɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë tueŋ ke kum thiëëk ke cï kënë, ku wo mïth määr ke wo tɔ̈ Wääda Bishop Nathaniel, ke kum thiëëkic, ku jam në kë cɔl thiëëk ke Jɔn Wun Yic ye kän ŋö? Ku ye ŋö nuɛɛn ë Jɔn Wun Yic, në bï raan däŋ piŋ, ë cɔl Jɔn Wun Yic? Ku cï raan däŋ tɔ̈ në Jɔn Wun Yic yic, an bï piŋ ke Jɔn Wun Yic, lakin yöŋ yic thiëëk de Jɔn Wun Yic, ke kuëny yen. Na yök kën ɣän juëc kɔ̈k, kë cɔl Jɔn Wun Yic acïn liu en thïn, ku tën Amerika, jɔn a ɣän juëc kɔ̈k, lakin të gɔn Jɔn Wun Yic thïn, ke Diocese of Bor. Në cin de Wääda Bishop Nathaniel, ku jɔn a run dïn ke tɔ̈u kenë yen, ku abun. Thaar gɔn Jɔn Wun Yic ke Diocese of Bor, thaar gɔn Jɔn Wun Yic ke Diocese of Bor, yen acïn archdeacon. Kɔc ke tɔ̈u thïn aake ya abun, kɔc ke tɔ̈u thïn aake run dïn, ke ka ke tɔ̈u Diocese of Bor. Yen ke thaar gɔn Jɔn Wun Yic, na mar marɛɛn, run 19. Kë gɔn Jɔn Wun Yic, ë thaar ë kë cï riääk de baai cï baai riääk. Raan ëbën acï jäŋ, cï man ë kɔc Ethiopia. Kɔc rɛm acï jäŋ karathi, acïn kɔc cï bä döŋ. Ku kɔc aa ke ŋoot ke nïn, kɔc ke shabab. Na nyuc kɔc amaaric, ke kë tueŋ cï bɛ̈n nhial, bï wël Nhialic bï piööc, adï bï wël Nhialic bï nɔ biic. Ku bï wël Nhialic bï raan ëbën bï neu paan Bor. Yen acïn bɛ jam an, ë Wääda, Jɔn kënë ye liu tënë. Anɔŋ Wääda däŋ, ye thuëëu kɔn gäk tɔ̈u tënë. Jɔn a Wääda Bishop Nathaniel ke aa ke kɔc ŋuɛ̈n. Jɔn a mat kuɔc man tɔ̈u Mary Acuɔndït. Jɔn a mama Rebecca Nuɛɛth. Ke ka ke kɔc ŋuɛ̈n ke tɔ̈u në weyiic ke mat kuɔk, jɔn a mat kuɔk juëc kɔ̈k. Na jam kɔc ke lɔ tueŋ de wël Nhialic, cï bɛ̈ɛ̈i tueŋ acï lueel kë cɔl RMC, abï mat mum. Na mat RMC mum, ke bï ya looi kën luɔide, ke kë cɔl nik, wël Nhialic bï nɛ̈k raan ëbën. Jɔn Wun Yic aa kuny käŋ ke diäk. Kë tueŋ ee bï wël Nhialic bï nuɛɛn biic, bï raan ëbën bï dhil ŋic. Këde rou kɔc acï thiɛɛi, ku na cï kɔc thiɛɛi, ke kɔc döŋ në bɛ̈ɛ̈i yic aa diëër dïït cï thiɔ̈k, ku jɔn aa rou dïït cï thiɔ̈k. Kanath ke cï ke yïn, ɣɔn ee kɔc yïk në noon. Aluel keek abï wïïk në cït acïn kɔc bï keek ya yïk, cän kɔc aa cï dïït. Aluel ka piɛth bï dɛ̈ŋ kë cɔl rem thiin cï kuɔ̈n nɔm. Këde diäk ke kë cɔl diɛɛr, cän Nhialic cï diɛɛr acï ke bɛ̈ɛ̈i biic, kɔc juëc aa cäŋ në diɛɛr. Acï lueel ë käŋ ke diäk ke ka bï wok rem thii abï mat mum, ku bï nyin thii tiit ke ka ke yiic. Abï nyin thii tiit në diäär dït cï döŋ në bɛ̈ɛ̈i yiic ke cï gam, ku keek anɔŋ käkken, ku acïn raan kony keek në luɔi. Ke döŋ cuk rem thii ku cuk mat mum, ke rem thii abï daai dït ŋɔ̈ŋ nyin, cïn raan puk domde, wënde ke cï nɔ Ethiopia, ku acïn raan yïk nuaŋde, ke Jɔn Wun Yic en bï noon en bï an a jɔn a tiim. Na ɣɔn cï käŋ cï ke bɛ̈ɛ̈i bei ke diäk, të cïn de Wääda Bishop Nathaniel, ke ka cï lueel akut nɔm buk kuany bï cɔɔi ŋö. Cï baba Jɔn këde cï rɔt bɛ̈n jɔɔk ku jɔl rɔt yen. Akut nɔm buk kuany, abuk kuany ë nɔŋ. Ku na kuany ku yen ë nɔŋ, ka bï lueel, jɔl wɔ diɛɛc Nhialic wɔ yï nyin kuany, riääk cït paanda cie riääk. Ke wek jɔl wɔ diɛɛc, aye nɔŋ kuany cï kɔc nyin kuany, riääk cï baai riääk. Ku kɔc nɔŋ, ku nu ya juɛɛr, man ke jɔl wɔ diɛɛc, Nhialic wɔ yï nyin kuany. Ku kakë ke raan kuc ke jɔl wɔ diɛɛc, abï wɛ̈t Nhialic bï nu ɛn bï, ee bï nu wɔ, bï nu wɔ bï nyin tiit kɔc nɔn, bï keek aa kony, jɔl wɔ diɛɛc bï diɛɛr bï ke dhiën cɔ̈u piny, acän bï diɛɛr bï ke maar yic, bï diɛɛr bï ke cie riääk. Në ye thaar ɣɔn ë looi kënë, ku jɔl wɔ diɛɛc bɛ̈n a tueŋ kënë luɔi, agut cï thɛɛr bï kɔc ke thiɛɛi, ku jɔl wɔ diɛɛc kuany luɔi cök. Kënë ke thiɛɛi cï jɔl wɔ diɛɛc bɛ̈n thiëëc piny, akɔc bï ɣɔn ke jɔl wɔ diɛɛc an bä ke yök ke ya wuur. Jɔl wɔ diɛɛc acï bɛ̈n nööc piny agut bï ŋoot ke caal ke wäär abï cïk Nathaniel, an abï ke anɔɔ biäk de Bahr el Ghazal. Na yök ke abun juëc tɔ̈u në biäk de Bahr el Ghazal, kɔc abï cïï bï man, ake cï kɔn aa jɔl wɔ diɛɛc. Kënë ke caal cï wɛ̈t Nhialic cï bɛ̈n caal, cï në wäär abï cïk Nathaniel. Recording everything. Kënë ke, kënë a wala. Na bï ku, të ɣɔn cï baai thiɛɛi, ke kɔc acï caal aya në keem yiic, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ baai. Na ye 94, yen ke cïn ye them, acän bï jɔl wɔ diɛɛc bï guiir paan cɔl Kakuma. Na guiir jɔl wɔ diɛɛc paan cɔl Kakuma, në ye thaar tueŋ ɣɔn wën awän mäth, Stephen Deng Makok, yen ke cï bɛ̈n gäm akut nɔm de shabab. Acän bï a yen guiir yen ke dupiööc, wën ee Nhialic arëët, wän mäth acï bɛ̈n them arëët ku kuany cök. Ajɔl wɔ diɛɛc ɣɔn ë guiir yen, aa guiir ë ɣän yiic ke diäk. Në biäk Bor aa guiir ë ɣän yiic ke diäk. Anɔŋ kë tɔ̈u nɔŋ ciɛɛŋ, jɔl aa këde nɔŋ cuëëc, jɔl aa kë cïn yiic. Jɔl wɔ diɛɛc aa ŋum diäk. Ku kɔc ke tɔ̈u ke run ë dïn ye thaar ɣɔn, ee baba Akɔndït, jɔl aa baba Majöŋdït, ku jɔl kënë yic. Në ke thaar ë guiir jɔl wɔ diɛɛc kënë. Ke bä tɛ̈m ke Uma, na jɔ kɔc bɛ̈n Kakuma, ke Kakuma cï naŋ kɔc juëc. Yen acï wäär abï cï Mathan cï rɔt bɛ̈n lueel, jɔl wɔ diɛɛc abï guiir ë Kakuma. Në 94, yɛn cï bɛ gäm ruöön tök, wën bä tɔ̈u në jɔl wɔ diɛɛc, ke bɛ̈n jɔl wɔ diɛɛc ë ruöön tök, ku bï jɔl wɔ diɛɛc de Kakuma bï guiir. Ana ɣɔn thök ruöön tök, thɛɛr Nhialic pïïr, ke yen jɔt ɛn, jɔt ɛn, leer ɛn Nairus në wäär abï cï Nathaniel. Ë kënë athiɛɛk ke yic arëët, cï ma tuɔɔk wän mäth Canon Bethel Maragon Deng, yen ka ye my duty Kakuma, yen la cï jɔl wɔ diɛɛc bɛ jɔ dɔm thok, ke yen ciëër mɛɛn. Ka juëc kɔ̈k cï röt bɛ jɔ looi agut tëë cï man, ke ka bï Bor ke bɛ jɔ gɔl. Wën ee wän mäthda, ku ye raan ŋuɛ̈ɛ̈nda, ku ya bishop në ye thaarë, buk ke lɔ kudït akën kɔn liu, të nɔŋ wook ke wek kɔc ke jɔl wɔ diɛɛc. Cï man wën cï we ye piŋ, buŋ tueŋ bɔ̈ manuan, ee yen wääda Archbishop, yen ke kuany ë cök në biäk de Uganda, ku tɔ̈u kenë dupiööc ɣɔn cï lɔ kenë yen, ku yen ka wän ŋa ye General Secretary the Diocese of Bor. Yen akutdït ë raan töŋ de kɔc thiëkic në biäk de ka ke jɔl wɔ diɛɛc. Ka bä thɔ̈n wek arëët wek kɔc jɔl wɔ diɛɛc, please, dik akutdït. Na ka ke jɔl wɔ diɛɛc ku cie wun liu, ku thiɔ̈k akutdït ke ye thiëc aŋic ka ke jɔl wɔ diɛɛc apiɛth. Thieei Nhialic pïïr. Në biäk de jɔl wɔ diɛɛc, ka bä pän Bethel Maragon Deng ke cie këc, ku bɛ jɔ gɔn ë Kakuma. Wɛ̈t yen cïn ka bä nɛ̈k kɔc jɔl wɔ diɛɛc tɔ̈u tënë. Ee guiir piɛth acän bäk wo cɔɔl në ye thaar. Wën ë keek arëët, acän bäk wäär abï cï Nathaniel, bäk cɔɔl, bäk bɛ dhol nɛy ke kë cï looi. Diocese of Bor ye kut jiɛɛm Bor. Ku thaa ɣɔn ë kuɛny jɔl wɔ diɛɛc, ake dït ke diäk, dït ke diäk ka ke tɔ̈u. Aya wën nɔŋ ë diocese ke thiëër ku cuɔɔc ya. Thieei Nhialic pïïr. Thieei Nhialic pïïr. Nɔŋ ë diocese ke thiëër ku cuɔɔc ya man. Acän cuɔɔc ya kɔɔr ba lueel, Ee yen ka puɔc lɔ man thiɔ̈k, yen ke tääu ajɔt wäär abï cïk nɔm thuan nɔm thïn, ku yen ka tääu an thïn man, cie cuɔɔc rɔt, ë cuɔɔc ë. Agut thaar awään de jɔt ya tääu në thuëny nɔm le bishop de Diocese of Kapoeta. Can ba ka ye Nhialic ke kuany cök ba ke tïŋ. Ë wäär aruk ë akudit. Yen acä bɛ tääu në thuëny nɔm, the same thuëny awään kɔn wäär abï cïk nɔm thuan nɔm tääu thïn. Nhialic cä lɔ week, bä thon mayo, bä kɔn ë Kakuma. Kakuma. Okay. Paan Junub, dɔ̈ɔ̈r cïn kë lëu bï lëu, nyiɛɛi, wën ca leec, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Kan athic ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Të wɔ cin nhial cin cuëcdu, Nhialic cɔk waril. Nhialic cɔk waril. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ku nhiëër Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tök kën wɔdhia thɛɛr. Amen. Thank you, Baba. Wek ca kën leec Jɔŋdït. Yan wɛ̈t thiin ka bä tääu. Ë wän mäth Jaŋ Deŋ kënë. Në abä tääu nɔŋ ë jɔt ë tïŋ. Wäda Bishop Nathaniel. Amen. Can en rɔt gam. Amen. Rɔt gam ka ke Nhialic. Amen. Rɔt gam ka ke Junub. Amen. Ku cï kun ɣɔn can Australia, ca bɛ̈n ë yök tɔ̈u ke kɔc ke Jɔŋdït. Amen. Ka ba nɛ̈k kɔc Jɔŋdït, yak nööm ë wän wuthdun. Yani, ë one of Jɔŋdït raan töŋ. Ŋic ka ke Jɔŋdït, ku na nɔŋ këde Jɔŋdït, nɔ̈k wä këde kanitha ëbën, ke rɔt gam. Ku bï dhil nööc piɔ̈nde ëbën. Ku kënë ŋic taar riëëk, ku kek aa ka ke köönë. Raan ë käŋ tɔ̈u, can ka cï ke looi, cï man ka cï baba ke looi, ai ka thiek ke cï tër, ku cï raan cï ke kɔn looi. Cï man awën lueel en, a lot of thing. Lakin Nhialic de, cï man amar mar ɛn wään aa ke piŋ ë guiir wɔ buɔn ma wut. Yeŋa në wek ë cath cak ajin acïn ajin aciɛth en acath ë cök. Ye kam ruɔ̈n ke cath ë cök, cie cath cï riän tɔ̈u ke, ku cïn ajin a. But still, bɛ̈n atueŋ kën looi wɛ̈t ë Nhialic. Kueŋkï wään anɛ wek ke wek Jɔŋdït, wek kuany kek ënɔ̈, ŋa kuɛny wek. Jɔŋdït Nhialic wo cï nyin kuany. Yan, kɔɔr bï we nyin aa tiit, raan kɔɔr bï rin ke Jɔŋdït acä riääk, cuk kɔɔr. Lakin acuk gam acak bɛ̈n aŋa, ku lueel Jɔŋdït anyiɛɛi, acï rɔt looi. Ë töŋ cï rɔt looi. Ee kë wook na nɔŋ raan kuc luɔi ka bï raan lueel ëmanë, ku gɛ̈m luɔi kɔc ŋic luɔi bï kën atueŋ. But Israel Jɔŋdït, acïn kë nyiɛɛi yen. Acän Israel Jɔŋdït ë mat kën luɔi cï baba Bishop Nathaniel cï looi. Ca tïŋ, ma kë yen looi, acï rac na bä ëköölë, ke kë yen looi, ë kë looi yen ë bï ku nööny thok, ku nɔ̈ tueŋ wën ë yen. Lakin acie kë cï looi yen, en wën ka ba bɛ nyaai, ku ba bɛ jɔ ba gɔn. Anɔŋ kɔc yen wën bï Nhialic cï looi, bï ke bɛ jɔ ba gɔn. Ku në ye wek tïŋ, kɔc juëc yïn piɛth ɛn acï ke tɔ̈u in Diocese of Bor. Thiëëc Nhialic pïïr. So akɔɔr bä ke kön, cï man aa kön tɔ̈u we thïn ëmën, ë Jɔŋdït yen ka ŋot ke nööny ke thok kë thɛɛr, ku nɔ̈k ke nɛɛr ke tueŋ. Cän ayök kɔn nɔŋ kɔc ke Australia, kuany ke cök apiɛth arëët, ku an loi ka juëc, ku ka muk kɔc tëtï. Ku tën cï US, ake jɔ cɔɔn an cï nɔ̈k, kɔc Jɔŋdït anɔ̈k apiɛth. Ba ke piɛth arëët, ba kërac jak ŋa ka ba thɔ̈n yïn. Nɔŋ yen arëët, bï Nhialic bï muk, bï dhiac kën atueŋ ëkööl kuɔn ke kanitha min gɔn yïn woi. Atɔ̈u yen ëbën, min ke jɔ piŋ piny nɔm keek. Thiëëc Nhialic pïïr. Thank you. Yeah. Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ee yïn ke kɔc cɔɔl, ee yïn ke kɔc cɔɔl Nhialic. Cɔl ɣɔn gɔl yïn në Yithriɛl, adhiac akut ë kööl cï bï köölë. Awundu kënë cie yïn, cie raan yen yök rɔt, ku cie kɔc ke tɛ̈ɛ̈u yïn ke cie juiir, bï kënë looi thaade, yïn Nhialic. Na bï kënë looi në thaade, ke thiëi në ëköölë, thiëi la tueŋ, ku kë ye looi ëbɛ̈n bï ya tiam, bï ya riɛɛr, Ba thiëëc në riɛldu nhial në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Shukran. Amen. Thank you. Yen, ke cak we thac.